дика хӀума дац, допустим, шича ялийна дика ду. Ну, цхьа, и ниста луш, ца ниста луш ма хуьлий, дӀайогӀуьйтуш хуьлу, там несовместимость характера, кхидерг, кхидерг. И, допустим, и шича а ялийна, шича цӀа яхийтина. Юха хьо, короче, цига хьан гергара нах, гергара нах ма бу уьш, девежа, там, хӀун яра. ТӀаккха хьо цига керта вахча, и мила хуьлу хьуна иза? ХӀун муха Альберт, Альберт, и цигахь уггар важный момент. Цигахь важный момент хӀун ю хаьий? Хьан ден ваша, ден йиша, ненан ваша, ненан йиша яц? Цунах сун да, сун нана муха хуьлу? И дийца йиш яц вай? Да, иза вай дийцина хуьлу, иза хуьлу, а йитинчул тӀаьхьа, короче, кхидӀа муха хуьлу уьш, дӀаболу уьш. Муха статус муха хуьлу цигахь вообще? Каша, ну, это каша какая-то вообще. Уггар хаза стаг вац, уггар ша долу кхоьллина волу, цо лелийна гӀулч верг, ша берг буй, нийсо еш верг вуй, цо ваийтинарг вац, цхьаммо ша тухуш верг. Цо кегийна бид бу кхара ша берг вай буьйцуш берг. ХӀара бусалба бу кхара. Хорошо, дика ду цара, тӀелаца боху вай, и хӀуманаш тӀелаца боху, дозволено, не дозволено. ТӀелаьцна вай. Хорошо. Допустим, вот, предположим, тӀелаьцна вай. А дальше кто-нибудь думал об этом? ТӀелаьцначул тӀаьхьа. И шича ялар, и там девятилетний ял, юха цӀа яхийтар, и цигахь юкъаметтиг муха хуьлу, и статус цун муха нисло. Хьалхара статус бар, цул тӀаьхьара статус, потом цул тӀаьхьара статус. Вот эти вот вещи кто-то стратегически продумывает. Допустим, а ты хочешь внедрить какую-то инородную, устав какой-то, да, закон. Ты же должен продумать. ХӀара тӀелаьцна, цунах хӀун хир ду, хӀара хир ду, хӀара хир ду. ХӀара хилча муха нисдан деза, хӀара хилча юха муха ван веза, хӀара цигахь муха нисдан деза, цхьа продумывать дан ма деза. Всё, тӀелаьцна аьлла, чекх ма ца долу иза. Почему они не придумали, как они вообще предлагают? Вот хорошо, шича яьлла вай, девятилетний яьлла вай, кӀентий зуда яьлла вай, шадерг яьлла вай. Дальше, вот, как в обществе, цхьана юьртахь, как мы дальше должны юкъаметтиг муха лело еза вай? Вот это объяснить. Сосуществовать, да, сосуществовать. Да, да, вот это вот надо требовать, когда они говорят вот это вот, что надо, это хорошо, дозволено, Аллах, луъург ду ахь, ца лаахь, ца ду ахь. Допустим, и дозволить, давай, хорошо. Надо у них спрашивать. Дальше стратегия муха ю, а план муха ю, а муха дальше муха даха деза вай, сосуществовать, как мы должны, вот этот вопрос задавать. ХӀокху чохь даже и дуьйцучу хенахь дац, Мухьаммад пайхамар хуьлури, тхан ден-да хуьлури, жима бер Дала а дина, иштта кхаьчча, дийца, это настолько мерзко, аьтту со хӀокху чохь юха-юха дуьйцучу хенахь, это грязь. Степан, Степан, сразу по сунне дала, суннатхошкахь первую брачную ночь леша ю хьуна, подчеркну. Как аргумент. Халил, марша вогӀу. ХӀара вообще онда дукха чохь дуьйцуш дерг дац. Очень много вот про это, ну, насколько и бусалба олий цунах, ислам дуй, короче, иштта ду аса. И ислам дин, и Къуръан доьшуш болу нах бац, юха а бохуй, цхьана деша а доьший, пеш а еттий Египтехь. Ахчанаш дуй, хьа а бохуй, и хӀуманаш дуьйцуш болу нах бац, васин цӀе яьлла шух, шуна цигахь и луш дац и Къуръан достоверный. Цу чохь дерг и сунна, кхидолу хӀума шадерг, вы же это всё знаете, потом привозите. Иштта хьадисий шу? Ваша, ваша. Нохча ю ахь, нохча ю ахь, и дийца дӀаяла коьртан дика яц, придурок эр ма ду. Цунна иштта хьулдеш ду. Придурок эр ду. Короче, короче, керла хӀума ду, керла хӀума ду. Хача яьккхина, прямой эфир. ВахӀит кухета, нохчашна юкъе ала. Акхар представить дайта, жим, иштта ма-дарра восстановить ма до вай, иштта моменташ. Раз аьлла хӀинца. Шун дагадогӀий, Аббас, марша вогӀу, бехк ма билла. Хьажал, 8 марта стенгахь ю ма хаьа хьуна, хаьий? Ярмарка хуьлура-кх цигахь цхьана хенахь. Ха, Малик, ха. Понедельника тӀом дӀаболуш бу бах, понедельника тӀом дӀаболуш бу бах, собар де. Сих ма ло. Сих ма ло, сих ма ло. Собар де, Степан. Кхаъ бу, кхаъ бу. Халиф, видео хӀоттийна. Сегодня Дональд Трамп в очередной раз объявил дату окончания войны в Украине. Всё произойдёт 19 мая в 17:00 по Москве. Ну, он написал в соцсети Truth Social следующее. В понедельник в 10:00 по американскому времени я буду говорить по телефону с президентом России Владимиром Путиным. Темами разговора будут прекращение кровопролития, которое убивает в среднем более 5000 российских и украинских солдат в неделю, и торговля. Потом я поговорю с президентом Украины Зеленским, потом с президентом Зеленским и разными членами НАТО. И, надеюсь, это будет продуктивный день. Будет достигнуто перемирие, и эта жестокая война, которая не должно было случиться, закончится. Понедельника. Далла. Ва трубку держите, что ли? Ишаре хабар ду со дуьйцу дерг. Степан, собар де. Собар де, президент Америки ма вуй, да, вай хабар ма дуьйцу, да, да. Собар де, вай цу тӀера ва трубку деш ду, до бе. 72 гури ма елли Трампин арбошин, дӀа ца диш ца долу, собар де. ДӀаболуш бу. Ещё самолёт дал, чтобы эти гури перевезти в Америку. وتريدركل أبصر وهو، لا تريدركل أبصر وهو، لا تعينبول حبيرو، Ясин, Ясин, Ясин. Кхуза ахьа хӀара олий, дуьненахь Ӏедал связан долу хӀума дуй, духар доьхна дӀадер ду хьуна, Дала мукъ лахь. 100% долуш ду-кх. ХӀинца и цо, и дешнаш дӀасакхийса йиш йолуш ма вац, и понедельник хьовзур ду-кх вай. Адам и Путин санна балабол яра, Дональд вац, Путин йолу балабол яра. ХӀунда балабол яра, хир яцара, хӀокхунна компромат яцара. Это балабол. ХӀинца прямой эфир дӀайоьду шуна, прямой эфир яра почти айниг. Президент вали ма яли цо, ша президент веача за 24 часа тӀом дӀаболу, и балаболаш дукха гинера вайн. Это маьрша стаг валахьари, маьрша валахьари, цо тӀом дӀабоккхур бара, кхин а дийр дара, церан нуьцкъала а бари баккха, цхьа а проблема яцара. Вывоз и ввоз полностью запретить. ХӀинца Америка метта хилча, мила ву аса, соьга-м далур дари. 24 сахьтехь сацор бара, 24 сахьт. 24 сахьт ца оьшу, нийса подписать дийр. Тахана 2 сахьтехь дац, раз, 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 аьлла. Пачхьалкх ши гонда Россин. Шу гӀар гуш ду йо тӀе яздинарг ду. Аш чу-чуьра цхьа хӀума ара яккхийта, хӀокху шайца додан тӀехула. Цхьа хӀума чу а яийта, дӀабошар бу шу, шу кхийтар аьлча, дӀадолуш дара кхийтар. Эца мацалла вовшийн баа буьйлур бу, нийса бутт балли. Вовшийн. Халиф, хьан пурбанца, микрофон дӀа ма йилаш, вахлур вац шуна. 8 марта и базар хуттуш йолу меттиг яцара, ярмарка олура цунах. Цигахь сайна гина долу, суна иза а вевза, ваза а вевза. Цигахь хилла долу сурт. Нохчий, нохчий, сабар делахь. Нохчий муха хуьлу дӀадийца гӀерташ ву со. Абу бохуш цхьа накъост вара, Ильяс царна доттагӀалла леладеш. И Абу суна нохчо ву моьттура, ну, потом выяснилось, оказывается, суьйлех хьайоьду цхьа вообще хӀун ю ца луш цхьа цыганаш хилла. Ильясий уьш цхьаьний хьалакхиъний иштта. Ильяс нохчо ву. Яра окружнойра ву. Ильяс, хӀун яра сан, эца 8 марта гена йоцуш цигахь Ӏаш вара-кх, короче, частный секторехь. А хӀорш двухэтажкехь Ӏаш бара. ХӀара суьйлий. Короче говоря, хьан чу вогӀуш, махьрам, махьрам, и хӀумаш цхьанний вайна хиъна ма дац, это, чтоб все понимали, какой это год. Где-то 86-й, 85-й год ду шуна. Цу хенахь Ильяс балха хилла, хӀорш. 86-й, муха дийцахь, 86-й время, хӀуманаш вайн вообще хезна дац. Да, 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 хӀинца, Дела реза хуьлда, дика ду, Дала дукха вахавойла, молодец. Проспект Путина дӀабеца гайтеса, Степан, 8 марта до хьажа. Бусалба дин ду, проспект Путина. Ван ца дуьйцуш вацара цо, бац. Со чекхвала. Проспект Путина. Халиф. Проспект Путина полный шариат ду. ДӀаяккха цигара шариат, дӀанисйийр ю вай, Дала мукъ лахь. Чекхвалийта, хьажа, ши доттагӀа вон, цхьаъ суьйли ву, нохчийн мотт буьйцуш, ша нохчи ву бохуш, тайпа-тукхам долуш ву бохуш, аьрпаш буьйцуш. Важа нохчи ву, действительно. Яра Ильяс, шен балха волуш шайна, чу вогӀуш, иштта чӀогӀа тешам хилла-кх цуьнан. Но со цкъа а гӀур вацара-кх сайн доттагӀчун кӀеда, и цӀахь воций хиъча. А иштта церан, ну, церан и ситуация хилла, и гучу ма-даьллинехь Ильяс раньше времени приехал шен Хриболовский тӀехь хьавеана шайна, яра чохь карийна, важа чохь карийна. Вукхунца дерг дуьйцур дац ас, шен хӀусамнанас цо динарг. Они молодые ребята, там 22 им или сколько. А хӀара вац, машен чу а къаьстина, 8 марта хьа а валийна, хӀу ю иза, базар яц, ярмарка. Цига хьа а валийна, хьо чохь наверняка кто-нибудь найдётся, который подтвердит мои слова. Я не вру никогда. ТӀера хача а яьккхина, да, не то что рвал с него брюки. Вата син хьа а валийна, эс ярмарка йолу дӀавала, цигахь баккхий зударий бара, царел баккхий намного, йоккха ярмарка ма ю йоьдуш. ДӀавала бохуш, и зударий хьатӀа а бойду, цара и хӀу ю иза, скатерть яц, иштта прилавкаш яра, шашлыкаш еш, кхин йолу хӀуманаш юхкуш, хьатӀа бовлуш дац, эхь хеташ дуй, баккхий зударий бац. Цара иштта спасать дина дуй, ойхьаз сурт долу дела. Цо иштта гӀаш дац, уже смирился, дал там завязать ему это простыню. Степан, да, хӀу дуьйцу те вай, изан дела. Со ала гӀертарг хӀу ду хаьий хьуна? Нохчий цкъа а и Ӏарбой хӀуманаш дуй, и нахаца леларе, и хилла дац ала гӀерташ ву со. Кхетий хьо? А нохчий хилла дац де, нохчий хӀума дийца а яхь ду, нохчий шайн чохь дерг шаьш листина даим, нахе ца даьккхина я нахала ца даьккхина. ТӀаккха ши доттагӀа хилла аьлла, хӀунда дийцу ахь, если тоже доттагӀа тешам, тешам муха хуьлу тӀаккха, эцун бохуш ду. Хьан верзан со. Не, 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 Абак, Абак. А, нийса дийца. Нохчичунний бен доттагӀа хуьлуш вац ала гӀерташ вара со. Дукха суьйли бу-кх уьш. Нохчи, Степан, нохчи хьанна доттагӀа хилла. ХӀинца-м кегийра, хӀинца-м кегийра, Степан, кегийра, хӀинца-м дац. Степан, Степан, сан доттагӀа, сан доттагӀа, сан доттагӀой шорта бу дуьнен тӀехь дукха къаьмнаш доттагӀой. Ас бохург хӀун ду, доттагӀа бохург хӀун ду, хьайца цхьа амалш цхьаьна йолуш, цхьатерра йолуш, цхьа ца хуьлу, хьо муьлхачу къомах, хьайца цхьаьна хӀума дохуш далахь, цунах доттагӀа вай йиш ю, хьо нохчи ма ву хьо. Хьо Ӏарбой хӀума дуьйцуш ву, нохчичун бен доттагӀа хила йиш яц. Дера ю-кх, жуьгтичун доттагӀа хила йиш ю сан, американецийн доттагӀа хила йиш ю сан, француз, дуьйцуш ма ву сан, Степан. ГӀоьнча а лору, помощник, товарищ. А доттагӀа нохчий бен хуьлийла дац нохчичун. А накъост вуйц, а накъост вуйц, ваша, а путать до, а доттагӀий, накъостий. Всё, всё, кхийтий со, мегар ду. Нохчаллехь дуьххьара хьуна, хьоьх са дӀалур дерг доттагӀа ву, доттагӀа цхьаъ бен хуьлуш вац, доттагӀий хуьлуш бац, товарищ бу кхидӀа берш. Коммунизм Ӏамийна вайн. Да, товарищ ву-кх там. Товарищ ву-кх там, что там, всё. Товарищ. Макрон, хьо жима стаг вац, Абак жима стаг вац. Уггар ЧӀогӀа собар де, собар де, ма вочу, собар де. Макронс нийса бо накъост олий цхьаъ бан хуьлуш вац, доттагӀаш ворхӀ хуьлу. Накъост. Коллега олу царах, да? Коллега олу. Накъост товарищ ву. ДоттагӀа, хьайн доттагӀан, хьайн вешин доверить дийр доцург, доттагӀан доверить дини, хӀунда аьлча хьайн вешица ойхьазлонаш йийца йиш яц, хьайн доттагӀица охьахиъча, хьайн чохь йолу проблема, хӀуъа хьайн дийца, хьайн оцу хӀуманна ву хьуна доттагӀа боху. Цундела веза лер ву вай. Степа, Макрон бехк ма била, да, со цига накъостий хилла вай. Шорта и доттагӀа, ас путать дон. ДоттагӀа хьуна, мила хьуна, всё равно хьан доттагӀа хьуна хьалхара, хӀинца шу ши гӀовшан са дӀадала, вот единственный хӀинца гӀовшан са дӀадала аьлла долу хӀума, дуьххьара доттагӀал тӀера дӀадолалуш, даже шен бух болуш, вай дайша дийцина хӀумаш ду шуна чохь баккхийчарна цхьа иштта. Суна иштта цхьа дагадогӀу и хӀумаш, тӀаккха шен дагадогӀучу иштта санна хӀума олуш хилча хаза хир ду. Ахь олург санна хаза, ахь видео царна хьагойту кхин, олург дуьйцург, хӀун дуьйцу, оьгӀазе дуьйцуш волу, цинца Макрон, Дала мукъ лахь, цу тӀера йиш локхуьйтур ю, со галваьлла хилла хьуна, къинтӀера вала, Макрон. Не, ца ваьлларг, дера ца ваьлла, хьо гала ма хьуна, кхеча агӀорам хир дац иза. По-другому. Степан, просто нийса хьан ца элира, Степан и дийца гӀерташ вара шуна, просто нийса хьан ца элира, цо гена гӀо хьовзийра цо, просто. Хьалхе аьллера цуьнга, жимал кега вахьа, сразу оьзда воцчу вер волуш ву хьо аьлла. Ва ма вац ша боху, цу дуьхьал оцу гайчу шайна а вай. Йо, цхьана луьйш цхьа канал тӀехь ву ша аьлла, элира цо вайга. Макрон, харцо дӀахуьлуш ву со. Со оха чохь низам лардеш, боьха хӀума ца олуш. Тахана мо дерг дийцича, соьгара и даьлла, хӀунда аьлча, хьоьга дуьйцург, Степан. Оха чохь болчеран бехк бу хьуна. Кхетий хьо? Ты не должен подавать. Всё, короче, я буду. Давай, давай. Провокация, поддаваться деш хилча. ХӀун дан ахь дуьйцу? Примерно база, нохчалла вуьйцу ву хьо, пачхьалкх вуьйцу ву хьо, чӀогӀа хьекъал долуш стаг ву хьо, нохчи ховшах кхаьчна меттехь чу веана. Сайна хеттарг, аса дуьйцург наха шен хеттарг чу. Хьажал, со хьекъал долуш вац, Макрон. Бех ма била, юха вац. Собар де, собар де, собар де, барт байт, барт байт, барт байт, аба, аба. Барт байтахь кху шинна. Тема, Собар де, цхьа минот лойш, вай барт хилийтар йиш лакхийтиш, со вара галваьлларг, собар де. Деда къайле хьуна яста, дог лаьттачу маттаха. Сийлахь волчу Далла хастам хьо валарна доттагӀа. Суна дика ваша хилла, ахьа и тешам суна ло. ДоттагӀа хьо газа тесна, хьан хӀусам я боху со. ДоттагӀа хьо газа тесна, хьан хӀусам я боху со. Нохчи хилла комаьршалла, ши дош хьай ца латтадеш. Кхачош хилла хьайн вашалла, дегала ам гӀаттабеш. Деза довзачо маьхьмерза, гергарлонаш кхачош деш. Хьо хиларна лоруш къасту, доттагӀа и хьан сийлахь цӀе. Хьо хиларна лоруш къасту, доттагӀа и хьан сийлахь цӀе. Къонахчунан амалица вехнарг сийлахь вийцина. Шен сий духкуш цхьанна даржехь, цо шен цӀе ца хийцина. Дуй ца барх дог ца дешо, ког лелачу лаьттахьа. Хир ву хьо сан даим цӀийца, веза сийлахь доттагӀа. Хир ву хьо сан даим цӀийца, веза сийлахь сан ваша. Нохчийн гӀиллакх, комаьршалла, ши дош хьайца латтадеш. Кхачош хилла хьайн вашалла, дегала ам гӀаттабеш. Деза довзачо маьӀ-мерза, гергарлонаш кхачош деш. Хьо хиларна лоруш хьоьсту доттагӀа и хьан сийлахь цӀе. Хьо хиларна лоруш хьоьсту доттагӀа и хьан сийлахь цӀе. Сайн дешнаш юха оьцу со вара галваьлларг, накъост хуьлуш вац, доттагӀа цхьаъ хуьлу. Нийса боху Макронов Степан, жиммо нийса боху. И тема хийцаелла цхьа хаттар дан мегий шуьга? Цхьа хӀума хезира суна, Абак, со цхьана нанас аьлла, цхьана накъостега. Цо ма-аллара олу шуна ас. Йоьлхуш а йоьлхуш, шена хаьа шен кӀентан бага дика йоций. Нанна шен бер массарна дика довза. Ма хаддахьара шен кӀентаца гергарло аьлла, цхьана накъостега аьлла-кх и. ТӀаккха туджа кхин цхьаъ хилла, именно иза накъостий царний, цо аьлла, шен, хӀаъ, цуьнан эцу кӀентан йишига аьлла-кх, делахь хьайн вешига ма хадда алахьара аьлла, нанас оцу вукху кӀентан йишига аьлла, ма хадда алахьара цуьнца гергарло, дӀаса а догӀун бохуш. И шуна хезий иштта хӀума, суна тешам теша со, делахь а хоттуш ву-кх со, шуна иштта хилла хеза хӀума дуй и тайпа хӀума? Нанас кхечуьнга шен кӀентаца гергарло ма хаддахьара бохуш, йоьлхуш яра боху, а вукхо шен йишига дийцина боху, вукху кӀентан нанас ма хадда алахьара шен кӀентаца гергарло цо бохуш. Иштта хезий шуна, кӀентий? Хаттар дара сан шуьга. Ну, хезна дац аз, вай иштта обычно дийцарш ю-кх, вай массо а хенахь накъост аьлча, доттагӀа вешал чӀогӀа лоруш ву. Хьо хьайн вешица оьхьаза доцург, доттагӀига оьхьазох дийцахь, хьайн дагара дерг, это. ХӀунца тахана, уьш просто представить де, хьайн ши чот чу воьдуш ву, даже не с этого начну. ХӀунца Степанас вийцинол, аша ши доттагӀа вара баха ахь, тӀаккха ши доттагӀа чу воьдуш, цу чу карича, цунна тӀера хечехь хӀун бахьана нисделла, цо къаьстина доттагӀа ма вуй иза. ХӀунца тахана хьо цӀахь а воцуш со, вай ши кху чу даже вевзина ши нахча велахь а, со хьан вена цига ахь аьлла иштта яра адрес дона, хьо чохь ца хилла, со уьйтӀе ца витта чу кхайкхина, со чу а кхайкхина Ӏаш хилча, хьо эццахь чу воьдуш, а дог-ойла хила езаш ю хьан, юй сразу. Хечоккхуш хилча, гучуваьлла боху дарий, иба, зудчуьнца гучуваьлла боху дарий, иба. Амма кхечарна хезий те, хаттар суна чӀогӀа хаа лаара иштта случай хууш хилла шена царний хууш цхьа ван вуй, иштта. Да-да, суна хӀоттаделла хӀума ду иза, вашо аьлла, соьга аьлла, иштта ма хаддахьара, уьш дацара аьлла. ТӀаккха иштта ахьа ма-баххара, иштта йишо, нано аьлла бохуша, хӀинца сол баккхийчара дац, шаьш иштта дӀахадор ду, хӀинца волийла стаг ца хуьлу, чам боцуш ваьллий. ТӀаккха цунна тӀетовжа стаг вацара, цунна юххехь хьобай вацара, хӀинца баккхийнаш бу уьш, вовшаш бу уьш, вежарий. Цаьрга иштта хьо дӀавалахь цунна, цхьа а хир вац цунна, ахь цуьнан ларам бора, ахь и ларвора, ма витахьара ахь и, иштта дӀа ма кхоссахьара ахь и, иштта цхьа кӀорда а вуй ца хуьлу, куладаьлла хьоьх, кӀордийна хьо бохуш, да, дӀа ца лелалуш и хӀума. ТӀаккха сайна а нисделла суна иза, вашо аьлла. Суна а дагадогӀу, суна сайна тӀаьхьа ца нисделлехь, аша суна хаза а хезна, ган а гина хӀуманаш. Именно иштта дӀа галваьлли. Сайна тӀаьхьа нисделла ду и, сан доттагӀа вара иштта маларх кхеташ. Цуьнан нанас иштта могуш йоцуш яра, онкологи йолуш. Дуй кхоьллина иштта, ша дӀаялахь, и шен кӀант дӀа ма тасахьара, иштта молуш вара али, и харцхьа лелара али. И Дала мукъалахь вай дӀатосур вац хьуна, цу тӀехь шеко яц хьуна, по сегодняшний день доттагӀалла лелаш ву, малар а дитина, дӀатаса йиш яц хьуна, дика нохчийн кӀант ву. Вай дайша дӀатоьттуш ца хилла, нисвеш хилла, наоборот, тӀе а оза, галваьлларг. ДӀататта йиш ца хилла, дӀататта бакъо ца елла. Вай дӀакхуссуш ца хилла, это, юьстахвоккхуш ца хилла. ЧӀогӀа термер доцуш, ледара хӀума дала дезаш ца хилла цуьнгара. Юьстахваккха, махках ваккха, юьртах ваккха. Термер доцуш, ледарло. Тайпана а, тукхама а тӀе эхь доуьйтуш, цхьа термер доцуш, осал хӀума дац, и даьлла хила дезаш, и юьстахваккха. Термер доцуш, уггар и тайпанаш, тукхамо, къамо порицать деш долу. И уггар дала мегар доцуш долу хӀума даьлча, бен воккхуш ца хилла юьртах, махках. ДӀатоьттуш, вуьшта просто цхьа сакхташ дац адаман тӀехь хуьлуш долу, цхьа цунна дӀада гӀо деш, накъостий хуьлуш хилла, улле хуьттуш хилла, хӀара мегар дац, хӀара осал хӀума ду, хӀара ледара хӀума ду, хӀара хьайца дерг дӀадаккха олий. До, хӀинца муха ду, хьажа хьуьне динчу бу, хьакхо сакхташ лоьхуш ца хилла, дерг гучудаьлча цунна дӀадоккхуш, гӀо деш хилла, накъостий хуьлуш хилла, тӀе а оза вай, цунах адам деш хилла вай, доцчунах. Буту защиту этих испорченных эр ду аса. Малар кхеташ берш бац. Испорченный, со ву-кх испорченный, берса сан мел дукха, суна уллехь, суна дика накъостий, дика доттагӀий, суна уллехь балахьарий, со цара кхин а адам дина, нисвина, ца вара хӀара а мегаш ду, хӀара со сай ду сакхташ дӀада, со нехан сакхташ леха хан яц, берса. Со сай ду сакхташ, суна хаа хууш. Ас айса сайна признать деш, наха хьоьгахь ду алахь, ду эр долуш сакхташ ду сан. Это, со нехан сакхташ дуьйцуш ма вац. Аш наха дийца ца оьшу, хьайн сакхташ, уьш хьайгахь латто деза. И тезет хилла доьдуш, бакъалла хилла ду аьлла дийцина ду соьга, я, правда, свидетелем этого не был. Аса хьенех а, он так, молодой мулла. Свободный тезет доьдуш долуш свидетельш муха берса, дийца хӀун дуьйцуш, цигахь сан свидетельш болуш меттиг хир ма яц. Я лично не был этому свидетелем, бара сан. Соьга дийцина ду иза. Тхан юьртахь хилла ду иза, и вот ши тезет доьдуш долуш сан молодой мулла такой. Ши дийша деш выучился, тезет дӀакхоьхьуш хилла иза в тот момент. ТӀаккха. Суннит хилла, я салафит, я шиит, мила хилла? Не, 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 жима хьалха хиллачух тера ду иза. Этих маневров ещё не было. Тезет аса воккхаг веча, ахьа дӀа а ди, олуш, дӀасакхуссуш движение хуьлу-кх вай, если кто помнит, воккхачуьнга ди олий. Ца хуьлу, ца хуьлу, тӀевеанарг вуй, я цуьнга дойту, тӀевеанчуьнга шега, тӀедаьхкина шу ду, аша де олий, я бухахь лаьтташ волу уггар воккхачо до. Ага, ну ладно, я с тобой согласен, но тезет дӀакхоьхьуш цхьа молла хуьлу цигахь обычно. Кто-то сидит там одно время. А хӀара ши дийша деш, давай ты больше меня обрывать не будешь, хӀара ши дийша деш, весь свежий. Ему это очень понравилось, и тезет дӀакхоьхьуш хилла иза. ТӀаккха цхьа тоба тӀе а еана, цига царна юкъахь баккхий нах хилла. ХӀокхо ахьа де доӀа олуш хилла, вукхо ахьа де олуш, иштта дӀасакхуьйсуш хилла цара и доӀа. Дехьа Сайд-Ӏаьллина и картина пӀор дина. Тохара и дӀасакхуьйсуш, схьакхуьйсуш, дӀакхуьйсуш, ахьа де, ахьа де бохуш, дӀасакхуьйсуш, Сайд-Ӏаьллас: «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин», аьлла, доӀа дина цигахь. Эс молодой моллина, ну, всё равно, ца дича ма ца долийца, цунна тӀехьа а хӀоьттина дина цара, чӀогӀа новкъа деана хилла-кх эс моллина. Сайд-Ӏаьлви аьлла, мохь туьйбара цо. Хьуна доӀа дан маца Ӏемма аьлла. Сайд-Ӏаьлви шен нормально гуляка бу. Хьо яхьа шичи цхьана зудчунна тӀелелачу хенахь Ӏамийна ас боху бара-кх цо, тезетахь прямо иштта дӀаэлий бара-кх цо. Мегар дац иштта, мегар дац иштта нехан сакхташ дийца тезетахь, сакхташ дуьйцуш, со олу тезетахь, дӀавоьллинарг дӀаверзош, цу дӀаваханчун диканиг олуш, цуьнан дика качество. Ма дацара хьуна доӀа дан маца Ӏемма ала хатта, и гӀуллакх дацара вукхунна. Какой привет, такой ответ он получил. Берсей, цхьана зуда хилла и цаьршиннах, а аьлчун. Ну, до, цхьана, хӀинца гӀазкхийн маттахь аьлча, Берза, ламаз карадели ма вац хьо, хезаш вац хьо. Хаза гӀиллакхаш ду, хаза гӀиллакхаш ду, хаза масалш ду, маша Аллах, блядь. Понтифик, кхузахь муха ду аьлча, и муха хӀуъа дина, и вай доцуш долу сакхташ дац, вай магийна доцуш долу сакхташ, уьш цхьа. Да, цхьа далахь ду ала, аьлла, цхьа иштта суна цхьа муха де дац, признавать дийр а дац, хӀунда дийр дац, вай къомо, вай цхьаммо тайпо магадеш и хӀумаш, и осал хӀумаш ца хуьлу дера, вай признавать ца дан йиш ю-кх. Вай цхьа официально ца хуьлу хӀокху бусалба динехь санна охьадиллина. Кхиаза чувохчу накха баа безаш. Иза йий, иштта. Вай цӀа хезий шуна шайн дайша нус йолчу чу вуьтуш, цу чохь ваша вацахь, цунна накха баа беза пхиаза. ТӀаккха чувогӀу мега. Цуьнан шичина мара эккха ца мега пхиаза накха беанчул тӀаьхьа. Иштта осал хӀумаш хезий шуна? ЦӀа хезий шуна вай дайша и магадеш дара бохуш? Хьо и гӀазо гӀерташ чӀогӀа къахьоьгуш ма, тхуна-м ца хезна уьш. Ну, хьо бусалба динца бала балахьара ма хезар дара, Берсар. Хьан бала бац, хьо просто бусалба, бусалба бохуш, подойляк касетта деш дӀалелаш ву, аса тахана и со вац аьлла, маьршо дӀахаьдина, хьо санна болу дукха болчара са и со вац, бусалба цӀа хилла а вац, Берсар. ХӀума моьттуш лелла. Хьан и ала йиш яц. Ахь хӀун боху, и ала йиш йолу соьга а Ӏад тӀе боху ахь. ХӀан-хӀа, Берсар, со Ӏийр вац Ӏад. ХӀета, я со Ӏайтал вац. Цхьаьнгге а Ӏайтал вац. Со долуш дуьйна дӀа ламаз деш хьавеана суна, никогда и хӀумаш ца хезийра суна. О, Берсар, ца хезна, ас ма ца боху хьуна хезна. Ну, тахана и долуш дерг хӀокху экран тӀе дӀадешча хьайна. Хьажа, и Дела, и чохь и дала осал хӀума ду ала йиш яц хьан и. Са и ю, и са ма хадий дӀа. Са ма хадий, хьайн лахь ламаз де, хьайн лахь, Берсар, иза Ӏункар таьӀчара, хьала ца таьӀча, дӀагӀо цу АллахӀа дуьхьа. Иза Ӏарбой ялсамане. Со ма вигахь цига. Со маьрша витахь? Это, сан дайша бех бан ма гӀерта, цхьа осал дийцарш дуьйцуш. Цхьа осал нах бац юьртахь, хӀора юьртахь хуьлуш болу. Уьш сан дин, юьртан, сан тайпан тӀе а ца хьебеш. Осал хӀумаш ю-кх уьш, хӀун дийр ду царна? ХӀора къам ю ахь юьйш, хӀора тайпа ю ахь юьйш, хӀора семья а йолу, цхьа нис ца йича, иза уккал чу хӀума хьерзара, хӀун дийр ди, хьайн чӀагӀ а ца дойш, хьо хила нохчо ю, ца хила тӀе таӀе ца, иштта хуьлу, хуьлу, дан хӀума дац цара. Но вай бехк хӀун бу, уьш дукха яржийтар бу-кх вай. Вовшийн дистхила йиш йоцуш вай маьршо дӀахадийнарг, хӀара бусалба дин ду боху, хӀара бидӀа йолу хӀума ду-кх. ХӀета, дӀадийца даьхча, бидӀа вовшийн бӀаьрхьажа йиш йоцуш бидӀа йолу хӀума ду хӀара. Ну, вуй дуьйдишни, святой хӀума ду, святой хӀума муха хуьлу хӀара дийца йиш йоцуш? Собар де аша, кхузахь пайхамар ма вац нохчашна юкъахь вийца йиш йолуш. Аша вахьа а ваьхьна, хӀара тхов тӀе вахьа виллина тхуна, хӀара шен ден докъа тӀе хӀара ворг. Пайхамар Ӏумаран хӀума аьлча, вен вези. ХӀин представь де, со цхьа хӀума аьлча, вийр вара боху, со кхоьруш Ӏан везаш ву-кх. Да я плевать на это всё хотел. Сан дайша хӀуманах ца беши, со цу пайхамарах ца веши, цу Аллахах ца веши, цу асхьабашах ца веши со хӀинца. Дан хӀума дуй шу? Дера ца веши. Ва суна аьлла веши ца ваш бакъо. Ма хадеш сан маьршо дӀа. Сан дайшах ца вешаш волу, Делах вешаш вац-кх со и валахь а. ДӀаделла ву-кх со цунна тӀера. И ала бакъо йитиш сан. Цхьаьнга хоьттуш лелаш ву, нормально, ваша ца веш, лелаш ма ву, нормально. Нормально, ваша ца веш, лелаш ву, кефирский, демократический пачхьалкхехь волу дера. Это? Вало аьлла цхьана кхин бусалба пачхьалкхехь ала? Ва суна-м ца, Аллах милосердный, пайхамар суна динг, найла ца бина, ва кӀеда мерза хилла боху, шен пайхамар меркӀел хьуьйтуш совцуш дац шу, ну, видишь ли, шен нуьцкъ хьакхаьчча, налево, направо нах бойуш, лел цхьа буй хьакха ю-кх и, Будана вала буй хьакха ю-кх и пайхамар. Будана вала буй хьакха ю-кх и, йийца яьккхича. Аша яц аьллиш? Дела вазлора ю-кх, Дела вазлора ю-кх, Дела воккхалора ю-кх. Будана вала буй зенаш дина буй хьакха ю-кх и пайхамар. Ахь шу олуш хенца адресовано дилла и хаттар, шу бохуш, это обобщённо. А дика ду, дика ду, пайхамар буй хьакхий, хьоьга хаттар ду сан. Суна. Ма де, ма де, цунца. Ну, берца тӀаккха са ала бакъо ма хеде боху аса, да, ас хӀун боху, ас нехан хӀуманца дуьсташ ма ца боху, сан дайшин хӀуманца дуьстича, и пайхамар полностью дӀаяьлла, буй хьакха ю-кх и. Нохчашна юкъахь вийца йиш йолуш адам дац-кх и, стагга метте вацара и. ХӀета? Аша-м цхьа къонах дош дӀа Ӏад дита дезар ду. ХӀета? Ӏумар бин Хаттаб къонах ву бохуш статус ю молодёжи иццехь. ДӀа аса-м хаттарш, дӀа прямо сайн гича, сайн номерш там бу. Э, хьаверза, хьо нохчий цига хӀотто стаг воцуш ву аьлла, соьца кхин тхуьл тӀехь связи ца буьйлуш ду, петух тоху. Кхетий хьо? Берсар. Ва хабар де боху, ци къонах нехан зударий хьалаьцча берзан лелитинарг, ахьа нохчи уггар сийлахь долу дош, цунна муха олу боху, къонах ву. Цхьа а къонах стаг яц и. ГӀело еш, нехан зударшна тӀехь гӀело лелийтина йолу петух, сан къонах аьлла, сан дош дӀа ма хьо цига. Хьайла, шахид ма тӀедда аьлла, лев Аллаха хьайн луъург ала цунах, кхетий хьо, къонах дош Ӏад дита. Ма бехде уггар сийлахь долу нохчи къонах дош. Ас и боху, шу нохчи цхьанна хӀума деш дац и, юьстах довлийша, юьстах довлийша. Ас кхин хӀума а ца боху, юьстах довлийша просто. Ну, понятно, Буту, вот там царна у меня разговор шел. Давай, бехк ма билла, Берсар. Хьан нийса ца дуьйцуш ца ду ас. Берсар. Хьо цхьа диканиг уьш моц я, и къамел цхьа боьха жов кхаьчча санна ма лохуш ву. Постоянно кхетта ву-кх иштта. Хьо соьх ца кхеташ ма вац, я хьо, хьоьца цхьа гӀиллакхах хӀума ма дац, дац? Цхьа провокационный намёкаш ма ю ахь хӀокху чохь даимна. Ӏад гӀуна ма ю тӀаккха хьайна ца хаахь. Помолчи лучше. Вот хьо Ӏад тӀе тӀаккха, хьо Ӏад тӀе ла а дугӀуш, хӀокху чохь цхьа хӀумаш Ӏуьттуш ма ву даим хӀокху чохь, селхана су, са хьокъехь цхьа хӀумаш дуьйцуш ву, хӀинца а цхьа дуьйцуш ву, даим цхьа пӀелгаш Ӏуьттуш ву-кх хьо накъост хӀокху чохь. Давно не было. Ас Ӏоьттинарг хьан Ӏутта хууш, хӀунда Ӏутта хууш. Хьай кайф тоьхна, хьай бала детта деш ла а дугӀуш, Ӏад тӀе. ХӀан, мне больше. Совсем весело, да, жима отвыкнуть, на мясо, на вещь, О, верца, сунар Мурад, я не знаю, что он хочет сказать, его 1000 лет не было, хӀинца хьуна дийца гӀерташ вара, хьо Ӏад тӀе, хьо ма Ӏе. Берсар, 1000 лет не было, ца де адам кхеташ хуьлу, ларт дохуш хуьлу. Тхан, цхьа гал дӀа а теттина юьстах, гал ларт дохуш ма хуьлу, даг шайн кхетам нисбеш хуьлу. 1000 лет хьалха дуьйна да хьо. Хьо мила ву хууш, Ӏаш ву со мохк чохь. Мурад, кхетон, собар де, Мурад. Мурад, да, цхьацца хӀуманаш суна а ду, со а вацара Мурадца дуьйцучун реза. Религи ма али, иза са а хилла хьуна цу Мураде царна къамел, са дерг хилла. Со Мурадин къинтӀера ваьлла, дера ваьлла, сен ца волуш ву со. Это, Мурадца и ламаз деш валахь, со Мурад мегаш ву хьуна. Мурадца ца боху, Ӏарбой хӀума тӀе а даьккха, нохчо хӀума тӀе даккха дезаш ду цо олий, тӀаккха ас Мурадега эр ду, хьан верза, Мурад, хьан хӀун дийр ди? До, некъ бу хьуна, давай, тӀе таӀае эр ду ас Мурадега. Это дера эр ду. Ну, вуьш Мурад нохчо хӀуманна лен гӀерташ вац, цхьа доцуш долу цхьа история, свидетель, тезетахь свидетельш бацара бохуш, хьо цхьа историяш придумывать еш ву берза. Нету? Тезетахь санна свидетель мичахь хир ву? А, хӀун дуьйцу дийца, хӀобар де. ХӀокху тезетахь хиллаги, элира бара, ма охьадиллина дин ду, язда дин. Аяташ ду, хьадисаш ду. ХӀара ша болу бид лелинарг, хӀара уггар святой ву бу, хӀара пайхамар ву, хӀара бид юкъабаьккхинарг. ХӀокху идеологино миллионами нах байтан там бойуш бу. Нету? ХӀара сацо деза боху вай, вай нохчий гӀовше байа магина боьрша йоцу идеологи ю хӀара. Со тахана вен везаш ву боху, со санна мотт буьйцуш, сан къоман тайпанашах болу наха пайхамар цхьа педофилан цхьа аьлла, со вен везаш. Собар де, со хӀунда вуьйш ву аша? Соьгара хӀун даьлла? Педофил, педофил ю аьлла, йиш яц сан. А, дера, аш дин къам бусалба далахь, со бусалба вац тахана, кхетий хьо? ХӀара дуьне бусалба далахь, бусалба вац со. Соьх и ва ма гӀерташ, шаьш хилийша бусалба. Кхетий шу? Шу шаьш а ца хилалуш дерг, соьх ва ма гӀерта. Цхьаъ бусалба нохчи, тахана берсар цхьа нохчи бусалба вац, хьавалаве хьо чу цхьа бусалба нохчи. Цхьаъ хьавалаве, шиъ а ца вуьйцуна со цхьаъ. Дера вац-кх, ткъа соьх ва ма гӀерташ, шайх ца хилалуш дерг. Микрофон дӀахеций, аса жиммалц. ДӀаелла хьуна ас до Якубовича чо белларг ю хьуна, дӀакховдийна чо бегги, маж санна, ох, цӀонге кхаччалц. Делла, ас и дуьйцуш хилла, ты что-то недопонял, аса хӀунда дуьйцу аьлла, аса мел. Бер, меттаза хӀума ду-кх ахь дуьйцуш дерг. Нохчаш та типа, хӀунда тезета, дид буьйцуш. Ма дийца, гӀайта, и дийца дехь, цигахь нормально, иштта ала йиш йолуш, ала йиш яцахь, дӀаволуш верг цигахь. Не, Ӏерзий шайн цӀога ца тӀетаӀе шо, тезета ведал цаьрга. Зударий, какого хрена буьйцуш бу? Нехан стаг велча, цхьа зударий, шиъ водарий, кхоъ водарий. ХӀара шу пайхамар боху педофил хилла-кх, миччанхьа, возьми меня аьлча, зударшна тӀе а лелаш лелаш. Педофил хилла ю-кх хӀара пайхамар. ХӀара вийци вай цунна? ХӀокхунан бало бух бу, свидетельство ду, сахьихь Бухари ду, сахьихь Муслим ду, аяташ ду. Кхета, хӀара вийци вай цунна нохчи тезет дити? Ахь дуьйцучул ас дийцинарг цхьа чӀогӀа декъаза хӀума хилла-кх, хилли? Дера хилла, ахь дуьйцучун цхьа бух бац-кх, хьан бала буй ахь дуьйцучун бух буй ахь? Сай ас дуьйцучун сан бу бух. Ас дуьйцучун сан бух бу, хьан бух буй? Хьан бух бу, ахь айхьа ма боху дӀаволлучийн дуьйна, хьо сразу цӀанлуш ву, свидетельш бац цигахь, со цигахь ца хилла. Ас сан бу свидетельш. Бухари ву сан свидетель, Муслим ву, уггар беза нах бу-кх сан свидетель. Хьайнаш хьан бала бе? Ас со ца хилла бахара цигахь, иза цига хиллачо дийцина сайна бахара ас. ТӀаккха эларий бахарий дуьйцуш ву хьо нохчийн хӀума бехдеш. Хьо ву эларий бахарий какой-то. Эр вац, собар де, собар де, ас хӀинца дӀахӀоттадо экран тӀе. Хьуна хӀун деза? Битте лохучу пайхамарца хӀун деш хилла гойту? ХӀун хаьа лаьа хьуна? Пайхамар шен, пайхамарца ишша долу берш шен сунтхошка дӀанисдара, дӀахӀоттадо экран берзар. А мел хӀоттош дерг мы уже прошли, ма хӀотт. Ой, ахь хӀума ца дина, цхьанне хӀума пройти берзар. Хьо хӀинца цу хӀуманна тӀехь ву-кх. Хьо хӀинца цу хӀуманна хӀума ала, хьо хӀинца цу хӀуманна хӀума ала ваьхьаш вац, и до того буехала ю хууш, и буехала ю ала ца ваьхьа хьо. Кертаг чу веъча, цуьнга дуьйцур ду ахь иза. Ца дуьйцу, суна кертаг зуда оьшуш ма дац кху чохь. Чохь ла а дуьйцуш, Ӏаш берш буй, шаьш чу чу а бовла, деша дезий. Ас деша ца дезий царна. Ну, ахь соьга чу чохь дац олий, аса экран тӀе а хӀоттий, дӀадоьшу кхин. ХӀара шу молланаш шу боху петушня и берсар. Цара ца дуьйцуш дерг нохчийн къоме дӀадийца бакъо ю-кх сан, маьршо ю-кх сан. ХӀара маьршо сан сен ю хаьий хьуна? Кефираш бац, благодаря кефирам. демократи йолу пачхьалкхехь со волу дела. Вай дайша вечно шайна юкъахь лелийна долу хӀума хьаэцна, вешан бу хӀара нах. Иди, валла, ца? Берсер, вам не кажется, что вы слишком много внимания на себя привлекаете? Тут очень большая... ДӀахаьцна шуна, всё. А, нет, не кажется. Не кажется. Берсер, цхьа декъаза дийцарш дийца, хьо ца ве, цхьа нохчий сакхташ дийца, хьо гӀерташ валахь, вай кхузахь сакхташ дац, дуьйцург самый святой мопед дуй, оппа, юкъа охьавиллина, и вуьйцу-кх вай. Ас хьуна просто нохчаш хӀума ца лелийна хоуьйту-кх. Хьан вола, святой Аллахо ваийтина, хӀара дуьне шен дуьхьа кхоьллинарг вици вай, нохчий сакхташ ца дуьйцуш. Ца доьхна, ты вообще не понял, о чём я говорю. О чём говорю? Тезета, цхьа зуда йолчу шиъ ву дарий, вай шиъ иханчи, хьо шиъ иханчи, вообще хӀун къамел? Западе халид, вообще со тӀаьхьа вали, и сяда ол дуьйцуш дали, хӀун масаллин дуьйцуш дали, Берсер. Со цу масаллах ца раскхетта, там бу, там масаллин дуьйцуш дара, дари, хӀун дари, сянта дуьйцуш дара. Цу тӀе муха кхаьччи ву? Адам, хьо вуй? Молла хӀинца, он всю жизнь себе прогулял где-то. Молла хилла цунах хӀинца тахана, молла хилла. И он думает, что все ему должны подчиняться и его слушать. Эс далош вар со иза. А тут тот забулдыга, ему это всё надоело. Хьажа? ХӀа, да. Вот, воккха стаг, аьлча, дӀасакхоьссича, хӀокхунна кӀора дина кхин картина ван. Может, он с бодуна был, я не знаю. Сайда вес. Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин аьлла, доӀа дина. Царна ма вуьйцу, ма сан вуьйцу, царна. Не, мы же его не знаем, дукха хан ю и хилла. Так, мораль. Муаллим, ну, да, чисто, кто он такой, чтобы меня прерывать? Он задал, а Сайд-Али, он доӀа дан маца Ӏемма аьлла, он такой вопрос задал, доӀа дан ца хууш, детство цхьа а ма вац, массарна хууш хӀума ду. И он сказал, ДоӀа дан ца хуур дара, со нохчийн маттахь Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла, Дала ша вирзина меттиг воккхаве войла. Дала диканехь вовшахтохайла, Дала ша верг цунна хӀусамернаг, цуьнца ялсаманехь цхьаьна нохчийн маттахь деш хилахь, хуур ма ду цунна шен доӀа дан. ХӀокху хьан а яьккхина, хӀара петухиша, цигахь волу Дела Ӏарбойн маттахь ца аьлча, связехь а вац, ахь дуьйцург хезаш вац аьлла, хӀокху петушнено, хӀокху молланаша нуш хӀиттийна ду-кх иза хамман. Хьан яккха а любой молла, нохчийн маттахь кхеташ вац и Берсер. Буту, я объясняю вот этому Адаму повторно. А просто он ему дал понять, кто он есть на самом деле. Хьо и хьашичи куда-то ходили, цу хенахь Ӏамийна ас аьлла, он ему напомнил, кто он есть. И молла петух ю-кх, нехан сакхташ гучудохуш йолу, Аллахьан петух ю-кх и, Аллахьан котам ю-кх и, хетий, Аллахьан лев, хетий, ша таг борша елахьара, шен нехан сакхташ хьулдийр дара цо. Хетий, и интимный, интим долу меттарий Турцеш чуьра хьалабовлуш бац и нах, хетий, нехан Ӏуьргаш дуьйцуш, ма-дарра дийцича. Нехан сакхташ дуьйцуш ца хуьлу, нехан сакхташ хьулдеш хуьлу, Берсер, нохчаш. Нехан сакхташ нахала дохуш ца хуьлу, хьалха ши таг вовшах кхетчи, шен гинарг дийца ваьхьаш ца хуьлу, цунах шега жоп доьлур долу дела. Хетий, нахала хьан вел хӀокху мудак хьо майра йолу бара. Хьан тхо зуда хьайна хьайта гуче а ди, и шен тӀера озийна хача хьан яьккхина, шен коьрта тӀе юлларий хаьара цу говнона. Хьулдеш хилла цундела, нехан далахь и сакхташ. Цундела вай юкъахь дуьйцуш ца хилла и тайпа хӀумаш, типа уьш тӀаьхьенна, васарехь масал ца хилийта, иштта хьулдеш латтийна, и хӀумаш вайн юкъахь и кхетам бац. Вайн нохчийн кхетам тӀедогӀуш а, цунах масал долуш хӀума а дац. Адам. Вай хӀокху чохь буьйцург и Ӏарбой бу, и цхьа боьха кхетам бу вайн тӀетоьхча. А бохучо со кхетта, примерно, имам, имам хилли боху ду я беса. Буто явно ца кхетта ас дуьйцучух. Ну да, иштта масал, да, имам, ша хила ма веза имам хилла, законный имам, иштта нехан сакхташ гучудохуш, нехан чохь долу хьал хаа хууш, наха тӀе а боьлхуш. ЭхӀ дӀадоккхуш яйтан педофил яц, цо дӀаала аьлларг ала еана ма ю, эхь дӀадоккхуш. Эхь дӀадоккхуш вайтан пайхамар ма вуй. Адамаш юкъара эхь дӀадоккхуш, цо ша боху, аяташ ду, хьадисаш ду, шуна юкъара эхь дӀа, мы женили тебя. Скажи им, о Музаммам, мы женили на тебе, на твою двоюродную сестру, хьан кӀант вуй приёмный, цунна шуна юкъара эхь дӀадоккхуш, женить дира шу бохуш. ХӀара Аллах ву массо а Ӏуьрг гӀерташ, кхетий хьо? Интимный Ӏуьргахь хӀара ву, массо а Ӏуьргахь хӀара ву, видишь, трон тӀера охьа а ву, схьа ву, разборкаш луьсташ. И хӀун дела ву? Кхетий шу? И хӀун дела ву, вийца а, ца вийца а? Имамаша тахана вайн юкъахь баржа а баьлла, шорта наха иштта шайн чохь нисделларг, галдаьлларг, хӀара цхьа динехь иштта нисдан дезий бохуш, наха и хӀумаш тӀехьо. ТӀаккха наха и хӀумаш тӀехьуш, шайн нисделларш тӀехьуш, уьш хьулдеш, боккха бала а болуш Ӏан везаш волу имамо иштта дац, и хӀумаш дийца гӀуллакх дац. И стаг молуш хиллехь, и хуу деш хиллехь, цунна юхавала а, цунна нисвала а меттиг бита везаш ву. Буьтуш баций, тоьхна-тоьхна вийна дӀаваккха везаш ву, Ӏиттарш а ца еш. Амма и стаг вийна дӀа ца воккхуш, вай наха и нисваларе сатуьйсуш, оцу хӀуманна тӀехь иштта болх лелийна. Тахана хӀара имамаш бохуш, хӀара бусалба дин чу тоьхча, хӀара Ӏарбой боьха кхетам бац, хӀара вайн юкъе а боьллина, вай гӀазкхаший а ву-кх цхьа поп хӀорк вахьа хуьйду, я тебе грехи отпускаю бохуш. Иштта оцу нахе информаци хьа а гулдеш Ӏаш. И тайпа хӀума ду-кх, оцу бусалба динехь оцу имам. Ахь дуьйцучун бух бала бо-кх ас хӀокху хьажа, Адам. Хьан хӀусамнана яц, хьан тӀе йогӀу езаш ю кхайкхина? Иштта хьо ладогӀа. Если муж не удовлетворяет тебя и не нравится, или же свой долг не делает, не обеспечивает, или постели, и всё это, если муж не делает, тогда обратись к шариатскому кади, чтобы решил ваш вопрос. Представь, да? Ну, представь, да, Адам? Нохчо зуда шена там ца бо аьлла, имаман тӀе йоьдуш, просто ойла е цу къамел, ойла е. Шу вообще лартӀа и, шу вообще дебил шаьш, ма йо. Не, интимный жизнь эц, имаман тӀе йоьду. ХӀинца хӀокху берцара ша ма боху, тезета хиъна петух ша ма йо. До нехан сакхташ дуьйцу, хӀокхуьнга дуьйцу вогӀа а вогӀун. ХӀара до христианца дуьхьа ду-кх и цхьа, къий олу цхьа ши решётка йолу хӀума дӀа а узий. Я совершила. ХӀун динг, согрешишь, отпусти. Из ю хӀара, эй, из. Кхузахь хӀара одно и то же дерьмо ю хӀара. И одно и то же вонючее дерьмо. Что это христианство грёбаное, что это мусульманство. ХӀара шайолу дин шаьш наха придумать йина. Дерьмо ю хӀара вонючее. В пылу своего высказывания, суала ца кхетта, ты опять ссылаешься на меня? Берзар, на тебя ссылаться и нохчи валари, и имам бо петух яц, и говно, и нохчи хилац, цунна цигахь дийца ца меги хӀора дара-кх. Хетий? И нохчи яц, и уже дӀаяьлла, и уже дӀаяьлла, и дӀаяьлла мудак ю, до абарг зелим ву, абарг зелиман цу имамо динарг хилча нохчашна любой имам хӀун ю хаа деза. Петухиш ю-кх шаеш. Хетий? И нохчаллин цхьа хӀума цу бусалба дине догӀуш доций шайна 100% хууш а, и втирать деш лелаш, и хӀуъа дина а цу нохчаллах дӀатоха цунна Ӏорам, и нохча юкъа баккха гӀерташ лелаш, петухиш ю-кх шайолу имамаш. Шаеш. Хьан яккхахь цхьаъ яц аьлла. Хьо чу хьан яьлла? Орам кадо гӀерташ дац цунах, дӀахьекха, хьекха. И орам бахко гӀерташ, къахьоьгуш беш болх бара иза. Вай, масала, эца керстанах, эца керстанаш олу-кх аса христианашах хилларг дуьхьа вайх хилийта. ХӀуъа дина, и христианаш хилчи, и бусалба нах хилчи, ца хилчи, нохчий хӀинца оцу бусалбанаш а боцуш, шайн хӀума лардеш, хаза нехан санна, тахана дуьне даккхийдеш, шайн Ӏедал долуш, гӀиллакх-гӀуллакх долуш. Тахана обрусевший далахь а, хаза нехан санна хаза гӀиллакхаш долуш, дуьнен чохь цхьанний доцуш долу. Цхьанний бусалба къаьмнаш юккъехь доцуш ду, хаза гӀиллакхаш долуш, хьадогӀуш къам ду-кх таханлерчу дийнахь нохчий. И цаьрга дӀадаккха гӀертача, хӀара имамаший, хӀара шайший юкъа а еш дац. И орам, и шайн оцу бусалба дин юкъе а боьллина, бахко гӀерташ, къахьоьгуш бохкуш бу. Берсеров боху, Пониманием имама Шафии, рахимахуллах, а не пониманием ваших грязных мозгов. Подгоняйте ислам под свои ширки, под свои адаты, под Къена вахана къа дисарна а кхоьруш, хьаша вахана бехк бисарна а кхоьруш, шайна хьадинчу дикан дуьхьал дан дика а долуш, вонна дуьхьал дан вон а долуш, тӀамехь каравеанчу мостагӀа И амал дӀаяккха дац вайгара, и амал дӀаяккха вай эшо, вай гора хӀитто, хӀорш Далла хьалха бен гора хӀиттор бац, мы им щас вот этого Аллаха навяжем. На колени поставим, потом раком поставим, кверху задом сделаем. ДӀаделла ву-кх со, дӀаделла ву-кх со цу Аллахьан тӀера. И цигахь бакъала а валахь, и цигахь бакъала а валахь, дӀаделла-кх ас цунна тӀера. ХӀинца охьа а вац-кх ша первый ноябрь чӀогӀа веанчара. И цӀе дийцарш дуьйцуш волу и кӀант а, тӀаьхьа цхьа ролик ладоьгӀа, иза а ву-кх хьаькхна вай оцу бусалба дин юкъе долла гӀерташ. Хьийзаш ду, пайхамарийн хаза гӀиллакх. Аса хьадис деш. Во, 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 нагахь цунна дӀабедда бу, мила ву понтифик. Цунна, цо ша, шен нохчий хӀума дуьйцуш, Ӏаттийна Ну, далахь ас цуьнга хӀума ца боху, Дела реза хила цунна, иштта хӀу вай нохчий хӀума цу хотя бы цкъа процент, 30% цу юкъахь дийцина. Дала шен дуьхьа дойла цунна. Ну, иза а кхетар ву, оха чу вогӀуш ладоьгӀчарна кхетар ву вай, хӀун боху. Вай я динчаш ца дуьйцу, динчаш я луъург леладе а ас, сан бакъо яц, Ӏийсах ма теша, хӀун аьлла, Музаммалах ма теша, я хӀун аьлла, Аллахах ма теша бах. Но ас хӀун боху, хьа? Хьа а веана, сан дайша голубой шала дӀайолу хӀума шу бохуш. И цӀог дай олой, ас и Аллахиг боху, шен цӀог ма дай. ХӀета, оцу пайхамариг боху, и дуьйцучуьнга боху. Са и ала бакъо Ӏад и тезар ю. ХӀета, и цкъа къамел тӀедолий? Шичина мара эккха ца мега, накха баа бе. Иза боьрша доцу хӀумаш тӀе шу хьакхаьчча тахана. ХӀета шу цӀена долу бусалба дин тӀе шу, хӀинца вай хӀокхахь несостыковка ю. Вай хӀун боху, аша тхоьга догӀуш ду бохуш ца дийцинера тхо дайшка, тхо варий дайшка? Дийцинера, хӀинца хьагайта боху, хӀун догӀу бусалба динехь, хӀун ду нохчаллица догӀуш? Цхьа хӀума хьагайтиш? Мичахь ду алиш, мичахь? Воккханиг чу ваьлча хьал ма гӀатта боху пайхамаро, представь де. ХӀун ду кхузахь, бусалба динца догӀуш? Нохчаллица. ХӀун совместимый меттиг гайтиш? Хьагайтиш хӀинца, я ма яц и? Цара, и маршо цара хьаелла ю-кх вайга, вайн дац церан хӀуманна тӀекхийча, я цхьанна хӀуманна тӀекхийча. Бехк адам. Хилийта, цхьа жима аскарш деш, дӀаделлар ма цунна цхьа хьадис деша деш, бисмилла, хьадис дешийта. Дешийта. Хьадис деша. А чу ту а, Аматта боху, передают, что Айша рассказывала, Я всегда ревновала тем женщинам, которые предлагали себя дар посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и говорила: «Разве женщина может дарить себя?» Когда же Всевышний Аллах ниспослал аят: «Ты можешь по своему желанию отложить посещение любой из них и удержать возле себя ту, которую пожелаешь, если Хьайн кайфег де, аьлла цо цуьнга, да, хьайн кайфег де, да, если же ты пожелаешь ту, которую ты прежде оставил, то, тоба, это не будет для тебя грехом. И я сказала, бах, я вижу, что и Господь сразу же выполняет любые твои желания. Это хадис передал Ахмад, Аль-Бухари, Муслим, Ибн Джарир и другие. Айшас аьлла боху сразу. Да, да, хьажа, молокосос яц бер. И дуьхьал даьлла-кх Аллахьан. Муха хета? Представь де, а сатахана йиш яц цунна. Аллахьан дуьхьал яьлла ю-кх Айшат. Хьажа, Аллах, ты чё тут, миччан связи волий? Хьо сан цӀийнан ден, короче, полномочия, а ма чӀогӀа дӀахецна, а ма чӀогӀа ду. Представь де, Айшата дийца йиш, шега дийца йиш яц-кх сан. Прикинуть де. Вообще, цо хьакъ луш бац. Да, да, представь де, Айшата, Аллахьан элчанна дуьхьал юьйлуш хилла-кх хӀара молокосос яц. Иштта долу бер Аллахьан дуьхьал дала мегаш хилла хуу. ХӀара Айшат дуьхьал яьлча, вукхо хӀун деш хилла хаьа? Чехка аят доуьйтуш хилла-кх, дӀасацо. Представить де ше, хӀара ша долу дуьненна кхоьллинарг вац, иштта долу беро цхьаъ аьллера, связи волий, аяташ доуьйтуш. Делан дуьхьа ма хаза хӀума ду, да? Дуьне дац иза, ша йолу вселенная, галактика. Там да, да, не, просто ойла йиш 415. ХӀокхо долу нехан бер дац, суна-м ца, нехан берах зуда муха гӀертар ву. Церан чохь прямо не отходя от кассы, сун да, сун нана йолчу чохь. Первый брачный ночи, но хӀокхо, видишь ли, хьалаваьллара цунна тӀе. Ма-дарра хьадуьйцуш ма ду иза аяташкахь. Аяташ бо хьадисашкахь. Хьо собар де, цхьа хьадис, цхьа аят къобалдеш воцург бусалба вац бохуш, соьх шун нир ихчи шуьга бусалба волур вац. ХӀара дуьне бусалба далахь, бусалба волур вац. Ас хӀун боху, Дала и хӀумаш муха магадо боху ас, шу вообще коьртана дика дуй шу? ТӀаккха адамаш юкъахь мегаш доцуш долу. Адалар боккха гӀурт бу хӀара, действительно, страшно гӀурт бу. Просто объяснить, ас хӀун боху, ас-м шуьга, шуна-м ас хьо чохь шайга, сайн вешиг, шайн ненга, массаьрга дӀаолаг ма бо. Сан нана соьга хӀун боху хаьий шуна? АхӀа, боху, цо и шена зуда ялийна ца хилла боху, цо и бусалба дин, цо дика запомни. Вай собар де боху ас нана. Хьо, хӀинца хӀара ма-дарра вуьшшам дийца йиш ма яц, ас боху, кхузахь къаьхьа ма ду, хьан дийцаш ма ду кхузахь, нана, боху ас. Ас хьоьга муха дуьйцур ду? Ас боху, ойла е, нана, пайхамарца лелийнарг ма-дарра дийца йиш яц сан хьоьга, боху ас, и хӀун, и хьан ваийтина ву, и мила ву? Хьоьга хӀинца и ма-дарра дӀадийцича, со оьзда волуш хилча, оьздало йохьуш, боьхалла йохьуш веана, Делера веана, муха хуьлуьйту вай? Ва сайн ненга ма дийцина аса тӀаккха, собар де ше, сан ненаца а со, и хӀуманна тӀехь, со берта вохуш ца хилча, шуьца со барта валур вуй шуьга? Сан нана, со дуьненна тӀе воккхуш къахьегна, йижана йоцу, наб бина со кхио гӀерташ къахьегна, сайн ненаца реза ца хуьлу со цу хӀуманца. Шуьга со реза волур ву со. Хуьлу сан ненаца, деца дов даьлла со бохуш цхьаъ вара кхузахь иза. А, иза суна лар тхуна, ненаца, деца дов дала ца деза. Нана, да дӀатоттуш верг коьртана дика вац, и уже закониртуг веза, могуш вац. Ас цу вайна аьлла, чу, чу лелаш, хӀинца чохь и хӀун ала гӀерташ ву, дас, нанас вай, со дас, нанас дӀа ца теттина, со тоттур вац дас, нанас дӀа. Это хӀунда тоттур вац, а? Со бакъ вуй, ас доказать дийр ду сайн ден. Со бакъ вацахь, ас сайн да-нана къинтӀера доккхур ду. Сайн да-нана доккхур ду, муьлхха адам дац, керстий, бусалбий, буддистий суна кӀезиг бала бу. Со бакъ воцучун, со нийса воцучун, и муьлхха адам къинтӀера даккха доьналла ду-кх соьгахь. Иман дисна соьгахь, кхин хӀумма ца дисна нохчаллех. Да, да, харц долуш моменты, это очень тяжёлые моменты. Да, нана, ас харц ду ца боху, бусалба дин ду, бирза гва, хьо юха сан денен коча дуллуш вуй. Сан да-нана дац харц. Царна чу хӀиттина йолу диларш, бусалба, и ду харц. Дац де, ас сайн да-нана харц ду ма ца боху. Ваша гва, ахьа мича дӀадуьгуш ду. Дера ца боху, берсар, дера ца боху. Сан да-нана, хьо дуьнен тӀехь мел долу да-нана хьан делчий лур дацара-кх ас. Са бу уьш, суна уьш мегаш бу. Ца беза суна неханаш. Выкупом за Муз-Мухьаммада. Берса, хьо чу веана, кхин цхьаъ варо, и шен да-нана дуй, иш дӀабелла, пайхамарийн гӀуллакх дийр долуш, иш а баро хьо чу бохуш, иш а бийцахь, дӀаволавелчара. Ас сайн да-нана тӀера чо ца баккхийта, 124 тысячи пайхамар вац, цӀарах вагор вара-кх. Сайн дайнайн цхьа меже ца лазийта. И 124 тысячи пайхамар айса цхьа буянаг до. Иза вац шашлычник хила. Со цигахь цара дӀахӀоттавой, хьан да-нана ду, деза хӀорш бу аьлла. Ас и 124 тысячи пайхамар просто самыми изощрёнными методами воттар вара-кх ас. ХӀетахь, тӀохал дӀабу-кх суна уьш. Уьш ша беш, уьш бахкийтинарг. Сан да-нана лазаде боху цо соьга, церан дуьхьа. Берсар, просто, фу, иштта шеташ еттар яра-кх ас цунна со дуьхьа, кхин сайн дан нуьцкъ, кхин хӀума, иблисо муха аьлла цуьнга? Со хьуна таьӀар вац цунна, ахьа хӀинца керла кхоьллина, ахьа хьайна бен ма таӀа, иблис законно нохчи ву. АллахӀ реза хийла цунна. ХӀетахь шен даш тӀехь чекхваьлла, къонах ву и иблис. Цо цуьнга хӀун аьлла, хьох, ахьа хьуна бен кхин поклониться дийр дац цо, тысячи лет, несколько тысяч лет, уже в ранг маликов, ангелов хьала а вигина. Юха цхьа АллахӀан шен приход кхетта хилла, керла хӀума создать де. Адамаш кхоьллина цо, Адам, Хьава. Юха представь де, ас ден дерг, сайн кхетамца ойла еш ву-кх со. Юха соьга боху, со иблис хуьлуьйту вай. Раз волу хӀокхахь охьатаӀа боху соьга. А, хӀара хьан вуйна со кхечун охьатаӀа ца таӀа хьожуш аьлла, ас дӀавала, короче, пал бу а буьйцург. ХӀара ша дерг дуьхьал дала, ас хьуна уже присяга йина. Со слова на ветер кхуьйсуш вац, со ца таӀа цига охьа эр дара-кх аса. И аьлча хӀокхо хӀун дина, иблис, короче, хьо хӀун аьлла динга, мунафик, хӀун аьлла динга, жахил, дӀайло дуьнен чу охьа во. И иблисо ширк ца дина, наказать ма веш ма хуьлу, цо и ширк ца дина. Да, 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 иза, и дош даг ца долуш, хьаро со мергел хьо хьийш. Вот, ширк де бохуш, хьийзина-кх цо иблис, представь де. АллахӀо ширк де боху иблисиг. Законно къонах ву-кх и иблис. АллахӀ реза хийла цунна, АллахӀо хан яхйойла цунна. ХӀета, нохчо вуй те мотташ ву-кх хьуна со, ойла йича, суна нохчех хета-кх и иблис. Шен даш тӀехь чекхваьлла, боьрша кӀант ву-кх и мила валахь а. Соьца связи вер вай? АллахӀо цуьнга хӀун боху, хьара хахьтал де боху, АллахӀо цуьнга ял боху де боху. Хьо шу мичча хенахь цунна боху. ХӀокхахь Ӏункар ма даьхьара, ала дац, меттиг балийта цунна. И до Абу Хурайра аьлларг вац, и ахьа нийса ца яздина хьуна цунна, назва, у дӀадаьлча кхин а цхьа ехал дезаш ду хьуна цигахь. Эй, гучувели вецу, сурч дала дицдели. Цхьаммо туьлуш ца велча, 1,5 миллиона мусулман туьлуш ца велча, ас тӀе ца мегийта. 1,5 миллиарда, ваша, и нийса яздича, и мел хуьлуш бац хьуна. Бац хьуна, жоьжахати чохь кхерам бу. Абу, до, у дӀадаьлча, кхин цхьа ядилла деза хьуна, тӀаккха кхин цхьа хӀума до, принижать ма де, 1 миллиард, ах миллиард ду шаьш боху, ну, тахана вайн цхьатера шиъ бусалба стаг ца карош, уже пхи шо ду. Маршалла ду шуьга массаьрга. Дела, маршалла. Ангел хитрый, вы самый лучший из хитрецов ву аьлча, иза ма ю цо, наихитрейший. Не, Адам, и название яц, просто хитрый, подлый, мерзкий. Цу юкъара дона и дош а даже. Хитрый хила ма, справедливый, честный. Это благочестивый, цхьа разный дешнаш хуьлу, хӀума къастош, буяхий, цӀений. Представь де, хитрость именно цу агӀор йоьдуш ма ю. Представь де, хӀара ша долу хӀума кхоьллинарг хитрить деш ву хӀара. Я ша боху, я наилучший из хитрецов мана. Ву хӀара, Делан дуьхьа ду чӀогӀа хаза хӀума. Нохчашна тӀе кхаьчча карара яьлла цӀела Аллахи. Кхузахь хитрить ца дало адам. Нохчо болча Аллахи хитрить ца дало, представь де. Йоккха приход ю. Маша Аллах, гӀо деш яц вообще. Яц, куьйкора со дохьуш ву шен. ДӀаэгӀаре хаза, такие ца йойту нохчаш. Нохчаш такие ца йойту. Нохчаш бух бала бе олу. А дуьйцуш долу къамелан бух бала бе. ХӀумма ца боху. А бух бала бой. Халиф, цу юкъе от начала до конца хьаэцча, вай кху чу ма дуьйцура. Цхьа хӀума дац-кх цига къасто волуьйтуш, вай нохчашна догӀуш. Цхьа хӀума. Просто хазахета цхьа кхо-йиъ пункт даже. Короче, вай, Абак, ас и ма боху, хьа а волий цхьамма нохчийн хӀуманца догӀуш, аша нохчаллица догӀу, ва, ма чӀогӀа тера ду вай хӀуманаш аьлла, тӀелаьцна ду бохуш, цӀог дойуш берш бу. ДӀабахана, вай цхьа 200 делегаци яхана, кхара ца дуьйцуш, хӀума ца дитина. Цара оцу дийца болабелча, цара хьадуьйцуш дерш. Вай гӀиллакхаш, вай Ӏедал ду-кх мел дерг. Кхетий? Цара денарг дац, вай дерг цара дена бохуш дуьйцуш хилла-кх церан обычно, нийсалаш дерг а хилла-кх. Абак, представь де, айн картина дӀахӀоттадо вай. 200 вогӀу, 300 вогӀу, делегаци яхана боху, пайхамар веана аьлла. Нохчий буй, вовшахкхетта долу, тайпана уггар хьекъал долу, ира хьекъал долу нах боху цига бохуьйтуш берш, представители народа. Представь де, хӀокхара Мекка хьа а яьккхина, шайн законна дӀатарбелла хӀорш Ӏаш бу, нохчий цига дӀакхочуьйту вай. Ма муха кхаьчча, иза уже соьга ма хетта, персидский и буя империя, цигахь хьуна тӀера цӀока йоккхуш ма ю, хьо иштта лелийча ма вац, тахана санна хьуна дай ма кеман тӀера дӀавуьй. Акхарой, дикариш, вообще нах бойуш, нах насиловать беш. КӀаьда ма ду. Ну, дӀакхаьчча-кх уьш цига, дика ду, хӀумма а дац. ДӀабахана 300 человек. Чубевлла-кх уьш, Мекке чубевлла, Меккехь лаьтташ, тӀера хӀумаш дӀа а яьхна, лайш бац. Уьш бу бага хьоьжуш, тӀега аьхкаш юкъа хьоьжуш, дӀасатоьттуш, накханаш Ӏуьйжуш, тӀехь нормально шура хӀума лур ю яц. Ша проверка еш. Представь де, цу тӀе кхаьчча-кх и суртан тӀе. Вай дайша боху, вай варий дайша, Дала алан къинхьам ма ларийла ас, уьш сравнить бан Делан къинтӀера волийла суна, цига уьш ца бахана суна хууш ду. Представь де, вай варий дайша боху цаьрга, эй, хӀорш болуш бу боху, цецбойла. БӀаьргаш къаьрзина ца хуьлу. ХӀан, хӀорш оха хӀинца хьастагӀа до тӀелеттийта луларчара хьабаьхна зударий бу-кх. Прикинуть де картина царна, уже дӀагуш долу, чубовлушехь, церан шахьар йи, цига чубовлушехь гуш долу сурт и догӀу. Базар ю лаьтташ, цигахь лаьтташ бухкуш, мехкарий, йоӀарий, бераш, лайш, представь де. Вай варий дай цига дӀакхаьчча, и картина гина-кх цара. Ва, хӀара хӀун сурт ду? Ва хӀума да, хьакхаьчча доьлла вай, дӀатӀедуьй пайхамариг, хотя бы хьовса вай, хӀокху кхаччалц хьада. Кхин дӀабоьдуш, Ӏумар бин Хаттаб бу жӀараш де, дечиг етташ, урамехь зударшна тӀера хӀумаш охьайохуш. Ва хӀара мила ву? ХӀара ду начальник охраны ву пайхамарий. Вай хӀун деш ву цу зударшна? Эш цо хьалаьцна лайшка тӀехь хӀумаш ца лелайта, уьш накхош гуш, цӀонгет кхаччалц бедарш охьайохуш, иштта традици ю тхо, хьалаьцна болу зударий. Представь, да, Ӏумар бин Хаттабан тӀе кхочу уьш, тӀера хӀумаш охьайохуш, накхо хьадийш ма ду. Министр обороны ву боху, министр обороны. Да, да, начальник охраны, пайхамарий начальник охраны. Позволь, я отрублю ему голову, бохуш, уллехь хуьлуш верг вац, уггар приближённый вац, и гикх вай дайшна. Вай, ва мила ву, иштта пайхамарий правая рука вара. Ва, не, хӀара ма боккха биг бу. Кхин дӀабоьдуш бу уьш. ДӀакхаьчча йо, пайхамар уьйтӀа ца волуш, иза уьйтӀахь лаьтташ ца волуш, палатка яц хӀокхеран, ца кхай хӀусамаш хила ма ца хилла, иза палаткаш, уьш етташ Ӏийна ма буй уьш. Юха цара вай варий дай цхьаьна иштта чоь хьийзи, гайлаза даьлла, хӀара ша боху гӀуртге. Иштта тӀаккха церан вац церан смотрящий, хӀокху гӀуллакхо, вало аша тӀехьа вига са. Раса аша тӀехьа дӀаваха, вукхо шен халат яц шен тӀехьа. Тегре, зударий санна кучамаш а лелаш ма бу ерш. Халат чохь тӀулгаш дӀакховдадо-кх вукхунна. Важа гӀуммагӀиг хьоьжуш Ӏаш ву. Я дагахь хӀинца тӀаккха гӀуммагӀ хьакховдо бохуш Ӏаш ву важа. Вукхо иштта халат чохь тӀулгаш деана хӀокхунна. ХӀорш хуй боху вукхо. Ва пайхамарийн суннат ца девзина, хӀун ду иштта аравахаш, кхо тӀулг, пхи тӀулг, ворхӀ тӀулг, хьай по нужде цхьайтта, кхидӀа, нечётный бан хьакха ца мега хьуна къа догӀун чӀогӀа. Ва да, тоьла хьоштах мичахь ю ша? Эццахь ор даккха, охьахаа хьо, короче. Нормально, дон, баалой, дӀаболун кхузахь. 50-60 градус, ё-моё. Цецвала. Йо, Ӏаво, вукхаьрга дуьйцу, лаш долу гай чоь йиццел. Йо, пайхамар рагӀу бу хьан уьйтӀа ваьлла-кх. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ аьлла вай дайшка. ХӀокхарна цо хӀун боху, ца хӀун боху цо, иштта хӀунда мир вам боху. Я пришёл к вам с миром. Ну, уллехь цхьа куьг лаьцна араяьккхина цхьа жима бер ду. Иштта да, ма хаза бер ду хӀара, йиша йоӀ ю, кӀентан йоӀ ю. ХӀара сан хӀусамнана ю. Представь де, хӀусамнана ю шен боху пайхамарс и. Иштта долу бер дац уллехь долу. Юха кхин а, короче, 10 хьаеана дӀахӀоьттина иштта пайхамар. ХӀорш муьлш бу иштта, хьан йижарий иштта. ЙоӀарий иштта хир бу хӀорш. ХӀорш а сан зударий бу. Юха кхин цхьа шиъ хьаеана, хӀара шиъ сан секс-наложница ю. Юха кхин цхьа виъ чоьш сехьа ваьлла кхаьрна, неӀ хӀума хьаеана. ХӀорш ма хӀорш сан лайш бу. Эй, дебилаш! Ойла еш, вай варий дай цигахь Ӏийр буй, охьа а хойшина, цӀа а кхош царна. ХӀун хир дара, аьлла, Совет? Эццахь и бусулба дин дӀадаьлла хир дара-кх, всё. Да, да, да. АллахӀ юха хьажийна хир вара. Халиф, хӀинца хьайн мел дийцинарг дац, хӀокхарна хӀуманна тхайна вай дайша дӀакхаьчча, хӀара дара-кх вайн дезарг аьлла, юхабаьхкина санна хета тхан. Ас цхьа а ма мер ду, Дела вазло, и шуьца дика. Нохчичо баьхкина, и нохчаша дӀадуьйцур ма дацара, цхьана нохчичо. Уьш юха богӀур бацара, иццехь летта лийр бара-кх уьш. Иццехь летта лийр бара-кх уьш. Алло, приём, Халиф. Информация, ци жим устаревший ю, и хӀумаш йийцина, оцу бусалба вежарш, и хийцинчу тера ду, и стиг бахар дац. Дерг ду, ас хьабаьхкина хуьлучу картин хӀотта. Собар, собар. Ӏумар Хаттаб халиф волчу хенахь бахана аьлла версия ю хӀинца кхел юкъе. После Мухаммада Ӏумар Хаттаб вуй, уже халиф ваьхначу хенахь, эцу хенахь бахана аьлла. Информация ю, короче. Мела, царна гӀоли ма ю цу Ӏумар Хаттаба пайхамар дӀаваьккхича, гӀуллакх, цхьа жимма мелла а цӀанлур ду цигахь, хӀара вообще буй хьакха ма ю. Министр обороны повышение ю. Халиф, вот кхин цхьа видео яйтина хьуна, вот те. Ицца, я. Доккха хӀума ду, да. Хаш долуш хӀума дара, цхьа дика. Вайн юкъехь, гӀолехь берш, билгала а баьхна, вайн юкъехь мажлис дӀахӀоттор ду. ХӀинца вай из нашей истории современной вай хьаэцча, вай президенташ дӀа а хӀиттош, цуьнан муьтӀахь а болуш, вег муьтӀахь а волуш, вег хьарам а волуш, водуш вег вада а водуш, ворхӀ вег ворхӀ а луш, хьадаьхкина ма дуй вай? О, и дика элира, Абушланг, ас хӀинца дӀахӀоттор ю, хьо пришман дохку, хьан ваша варий, Дала и каш гатдойла цунна, аша нохчийн къомо хаьржина болу куьйгалхой буй, аша шу цунна мел муьтӀахь хилла, ас хӀинца ша и куьйгалхочуьнга дуьйцуш дан ду хьуна, мудак хьо ма ю. Оцу президенташа, оцу вай турпалхоша, оцу къонахаша хьабеана болу новкъара цхьа зилла влево-вправо дӀасаваьлла вац, со а вац, сан ойланца болу накъостий а бац. ВаллахӀи, бац. Тахана даже кху арахь вай. Да, ма таг яц хьо, я Абушланг. Бац, бац, ас хӀинца шега дуьйцу. Чекхволуьйту. Вай барт. Вай мажлис яйта баккха вай. Кхеташ ву яйта баккха. ХӀунда аьлча Оцу тӀебаьхкина бу, вайл хьалха дӀабаханиш буй. А тахана шадерг вай дӀадаханиг дита а дитана, вай, с чего мы начали, вот, первый вай дӀадоладелла метта 92-й годе, цига тӀедахкийта бохуш бу цхьаберш, масала. Оцу 92-й годехь вай йина йолу ошибки тӀера арабовла гӀерташ, вай мел хьегна долу къа, вай хьан мел бена болу некъ байа гӀерташ бу уьш. Кхетий шу? ТӀаккха оцу чохь берш, эти 92-й год после, до хилларг шадерг а дӀа а даьккхина, хьалха ма-хиллара, Россина дӀа буха а бахана, Ӏама бийшиний а царна оцу коьртехь лаьтташ долу иблисовский клан юй, масала боху вай. Тахана иштта дӀа ойла йича, Докка Завгаев вай вон ма ваьккхиний дӀа, тӀаккха дӀа. Оцу хенахь вай лелийнарг зулам хилла, сом ца хилла цу юкъехь, масала. ТӀаккха шайга авантюра хилла, образно боху ас. Ну, хорошо, аса дӀа а ваьккхина, цхьа нийсонан тӀе а дойла, цхьа нийсачу новкъа йоккха истори хьан ма ений вай? ТӀаккха ша долу 35 шо тахана вай мел лелийнарг нийса ца хилла-кх тӀаккха, если получается, вай 92-й год тӀе юхадаха гӀерташ. А 92-й год тӀе юха а ца доьлуш, мила ву тахана чохь болчара? Кафирова, Завгаевн система хьан тӀе а лаьцна Ӏаш ма буй уьш? Хилларг дуй, кхин а чӀогӀох, кхин а говзох, кхин а дикох, кхин а мерзох ду аса бохуш, хьесталуш царна. ТӀаккха вай беллиш, вай хьан бен некъ, ша берг а байа гӀерташ ду вай. ВаллахӀи, да, Дала мукъалахь, вайна. ТӀаккха тахана цхьа маслаӀатий, вовшахкхетарий, тӀедахарий аьлча, оцу маслаӀате ас юха а боху, хьалха а аьлла, юха а боху. И 92-й год Конституци вай ду дуьйцуш дерг. ТӀаккха и вай, и Завгаев хан юхадан гӀерташ ду вай, тӀаккха уьш ма преподносить деш ду, гой шуна цо. Собар де, цхьа проблема яц, собар де, ас машен деш сацин. Абушланг, хьан ерзал, ас шу мел муьтӀахь хилла нохчийн къомо хаьржина паччахь вуй, паччахь аьлча нийса дац, шен да велла дисина, и доша куьйгалхо вуй. Хьажал, ас хӀинца цуьнга шега дуьйцу тӀом, хьо, хьан ваша, шу петухиш, нохчийн къомо хаьржина куьйгалхо мел муьтӀахь хилла, хӀинца шега олий тхуна. Петушнаш еш ма яра. Дика ладугӀу. Уьш а ца кхочуш бисира. И гамо ю-кх цара соьца лелош верг, и мостагӀалла ду-кх цара соьца лелош верг. Кхин цхьа хӀума дац. А уьш шайн ерриш мартарнаш. Шайн дерриге мартарнаш. Иштта бахьана долуш, шаьш дегӀана, вай тӀом чекхбаьлла, со президент ма хӀоьттина дегӀана. Милиша ша берриш ший тӀе кхайкхина. И Басаев вице-премьер хӀоттийнера ас. И Удугов вице-премьер хӀоттийнера ас. Закаев вице-премьер хӀоттийнера ас. Гилаев вице-премьер хӀоттийнера ас. Яндербиев, ас цунна новкъарло еш хӀума дацара, делахь а, цо ша хилла президент ву шена, яхь ду дегӀана, дарже вахча, аьлла дегӀана. И накъост ца хилар, ца хилар. Берриг а бен болх хилла накъост дӀахӀиттийнера. ТӀаккха царна ца лаьара и болх бан, шаьш шолгӀа болуш, царна шаьш хьалхара хир лаьара. ТӀаккха дегӀана уьш дӀабуьйлабелира и шайн ямартлонаш, тешнабехк, новкъарлонаш, низамах дохар лело дегӀана. ХӀоранна шайн телевиденеш яра, хӀоранна шайн дегӀана некъ бара, хӀоранна шайн дегӀана идеологи яра, хӀоранна шайн политика яра. ТӀаккха дегӀана гӀазкхаш ю, Березовский гӀар, цаьрца дегӀана берта йохуш, цаьргара копейкаш йохуш, цаьрга телевиденеш йохкуьйтуш, цаьрга дегӀана сотовый связаш йохкуьйтуш, цаьрца дегӀана, и суна новкъа хилчхьана, цаьрца берта бахара, и Удугов вахара, и Умаров вахара, и Закаев вахара, и Махашев вахара, и Басаев вахара. Вот. ТӀаккха шолгӀа дегӀана, массарна а хууш дара, и Березовский вара оху чохь нах лечкъойтуш верг, нах иракойтуш верг, оху чохь дегӀана, и зулам, низам дохийнарг, и хӀокху тахана тӀебеанчу тӀаман кечлуш верг Березовский вара. Шайна вуй хууш я, вай халкъана а, вай Даллана а, динна а дуьхьал уггар боьха стаг вуй хууш я, цуьнца а берта бохура уьш, и суна новкъа хилчхьана, суна новкъа хилчхьана. ТӀаккха а дегӀана, цу гӀазкхаша шаьш берта а йохуш, Цу гӀазкхаша шаьш гергарло лелош дегӀана. Са бехк со дегӀана, гӀазкхашка переговораш бахана, со гӀазкхашка дегӀана барт бан воллуш ю бохуш, и хӀуманаш дийцаш, дӀо дегӀана. Цхьа бусалба динца, цхьа иманца, исламца дегӀана цӀанбелла, нисбелла дегӀана, вовшахкхеташ, аьлла, жамаӀат тобанаш дегӀана, царна тӀе а оьхуш. Уьш Ӏедалан низамах бохуш, уьш пачхьалкхан низамах бохуш, уьш президентан дуьхьал бохуш, цаьрга дегӀана, Масхадов дегӀана, шарӀ хӀотто воллуш вац, иза дегӀана демократический пачхьалкх воллуш ву бохуш дегӀана. И хӀуманаш дуьйцуш, значит, и кӀентий дегӀана, низаме бахка ца буьтуш дегӀана, цӀеначу бакъонца дегӀана Ӏедална, пачхьалкхана, президентана дуьхьал бехира. Низамах бохийра, низамах бохийра. ТӀаккха цу юххехула и цара лелийча ца Ӏаш дегӀана. ХӀара Кадыровгара, и Ямадаевгара, уьш бара, уьш дегӀана, цу гӀазкхашка дегӀана барт а бахана, хӀокху чохь дегӀана ваххабизм ю, хӀокху чохь дегӀана терроризм ю, хӀокху чохь дегӀана ваххабисташ тӀом бан беза бохуш, хӀокху чохь гражданский тӀом кечбан ара. И аналогия ю аса цу хӀуманна, цо аьлларг дарий, и Масхадов шена хьо ву бохуш, гӀазкхашца переговораш еш, нах дуьхьал бахар бохуш. Имам Шамил вац, цо и цӀераш кхуллуш, нохчий байитина именно, иштта тховш байитина, уьш гӀазкхашца тӀе бахана, барт баьхкина. Ас даим олуш ма ю, хӀокхара пластинка хуьйцуш а яц, старая наезженная пластинка. Абу Хьамза, эхь ца хета хьуна туьча бот, къанвелла стаг вогӀу, дац, хьан хӀунда ца гӀо, хьан тӀера гӀо? МуьтӀахь хилла шаьш бахара кхара Аслан Масхадовна. Хилла шорий де цӀенна Ӏалт хазахетийла. Шу нохчийн къоман ямарт хилла петушня ю шу. Абу Хьамза, хьан ваша ю петух, и каш йогӀу, Дала и каш гатдойла цунна. Вообще дӀаделла ву со цунна тӀера, пусар хам ца бо ас цунна. Хетий? Хьан вашас Имарат Кавказ объявить йира. Хетий, сеннера хаьий хьуна? Хьо санна, хьо петух дийна хӀунда дитина вайна хууш ма дуй, хьо хьайн хан тӀе кхаччалц Ӏаш ю. Хьайн до вай айина дӀаваьхьнарг вуй, академик. И санна цара цхьа аккуратно чай малина, хьан жим-жима дӀатухуьйтур ю хьоьга а нира. Хьо болх беш еш юй, цара вуьйр ву, хьо нохча вуьйр а вац хьуна, Абу Хьамза. Нохчаша са ца доккху адаме. Нохчаша хан ло, шанс ло адаман ларда. Хьан хозяеваш юй, уьш ю, шай шаьш использовать йина йолу хӀума дӀакъажйо цара. Хетий? Хьан ваша къажийра цара иштта дӀа. Цуьнгара дерриг хьа а даьккхина, давай, Имарат ала, тӀаккха нормально хир ду хьуна. Хетий, иштта шу Ӏехало. Шу Ӏехаделлера аьлла, шун гечдий, иштта ма, тӀехула дӀаду шу, аша дин нохчийн къоман зе дина. Сан ваша вуй, и хьан дохк вац, сан ваша хуьлуьйтур вара ас хьайнаг хуьлучул. Ас хьо таг йоцу хӀума хьан ваша нийса яцара. Хьан ваша именно спецслужбашна тӀе а хиъна, цу спецслужбаша бохург дина дӀавахана ву ала, хьоьгахь доьналла дац, соьга кхочур дара, Абу Хьамза. ХӀета хьайн кхочуш, хьо хьайн цӀога дац, и лардеш, едда лелаш хӀума ю. ХӀета, хьо таг елхьара ахь дӀадуьйцур дара нохчийн къоме бакъдерг. Хьан важа ваший ФСБ царна петта яьккхира ас бохуш, ма бахале, хьан кхойкху ас бохуш. Хьан ваша тхуна шадерг хууш ду. Ӏад тӀе дӀайовла. Ӏад тӀе дӀаяла, Абу Хьамза. Хьо нир ихчи а хьоьга кхин нохчийн тӀех тӀегӀуьйш долу чкъор оха Ӏехадойтур дац. Хьо чохь ла а доьгӀуш Ӏаш ю, хьо таг елахь хьайвале, хьо чохь йистхила, хьоьга хӀумма ма ца боху. Оха хьан вашех дерг дуьйцу, хьоьх дерг дуьйцу, тхоьх дерг дуьйцу, ну, хьайвала хьо чу. Хьо охьа а хаьа ду, молодёжин гарзанаш а тоьхуш. ХӀета, шу ду тӀекхуьуш долу чкъор Ӏехош, юьйлале шу котамаш. Хьайвала хьо чу, оха дӀахӀиттайо хьуна шайга. ХӀинца хьажал, ахь шаьш муьтӀахь хилла бари. Хьан ваша-м ца, суна хӀокху хьажахь, хӀара уггар чӀогӀа, Англи хиъна Ӏаш ерг шу котам яц, хьан брат вуй по сунне Муззаммам. Цунна хӀун боху хьажал, Асланас. Европехь дерриг а, цигахь цхьаьллиг вара цхьана вай балха эцна араваьллачу стагана политический убежище тӀелаца мегар дара аьлла, цхьанна бакъо елла яц. Закай Ахьмадна ца елла, я цхьанна ца елла. Политический убежище вай еха доьлча, тӀаккха вай эшна бохург ду иза. Вай дац бохург ду иза. ЧӀогӀа кхераме хӀума ду. Политический убежище а яхна, цигахь дуьйна шен кегийчу меттехь охьавуьйш верг, значит, уже вай вац. Истина дӀахаийта мега. МуӀтармаш лело еш яц цхьаммо. Цхьогал а, шайтӀанал а лело ца деза. Дийнахь ЗКЛ, таханлерчу дийнахь ЗКЛ просто оторвался от действительности, причём слишком. И ситуация я гуш вац, я гулуш вац. Нагахь конкретно кхача везаш ву, Дала мукъ лахь, гӀаж еттар ву, цуьнан нислур хир ву, цул тӀаьхьа ца нислахь, нисло хьовсур ду вай. Абушлаг, хьо санна йолу петух ю хьуна и Закаев, шу йовда ма йоьдий шу, дуьненна шарипат объявить йина, убивать кефиров аьлла. Хьо петух ю иштта едда. Едда аьлчи, ягӀийтина ю-кх хьайн кхидӀа задание исполнить ян. Это хӀунда аьлча царна хаа ма хаьа, туркойн махкахь, важа хӀу яра. Ну, Европехь шорта нохчий арабовлий хаьа царна, хьо кхидӀа хьайн задача выполнить ян араяьккхина котам ю. ФСБ-ра хьо едда, МВД-ра хьо едда, Хосюртара подвал чуьра хьо едда, хьайн ден докъе хьо йогӀург, хьо Брюс Симагуши ву, хьо Ӏийса вац, Иисус, и цунна доцу дарж ду хьан. КхидӀа гой, аша шаьш муьтӀахь хилла бара котамаш. Шу цхьаъ нохча хаьржина волу куьйгалхочун, шу цхьаллаг цхьа котам, шу бусалба дин дуьйцуш йолу цхьа котам нохча хаьржина волу куьйгалхочун муьтӀахь ца хилла аьлла къамел ма ду вайгахь. Дера ду. Вай къамелан бало бух бу, хӀокху чу а йолий, хьайн къамелан бух бала бе, котам хьо ма яра йолу. Так. Иза Закаев гӀар дуьйна, хӀара тӀом балли, тӀом балли. Значит, это же Закаев, когда Басаев был в Бетлехе, значит, сделал открытое выступление, Сенат Сухаевич, Кавказ телевидение чу. Он дословно сказал: «Мы должны гордиться, что наши муджахиды оказались в Бетлехе». Мы должны гордиться, бахарца. А кто, Грузия, Ахрина, он говорит, что они изменники, значит, ты договор по Кремля, значит, войду на этом чудо войду и так далее и тому подобное. То есть вчера, когда нужно было говорить, что вы, негодяи, делаете, какой Бетлех, вот. Вай хӀинца бен дуьйна когаш тӀе хӀуттуш дац, вай хӀинца хӀиттина дац, вай охча долчух ваьш лелочух кхетна дац, вай ваьш низам дац. Вай хьан дин эцна делахь ду, мила имане вала даккха ваьш, хӀун ду, хьарбий нах баха дезаш ма вара, верриг суна юха хӀоьттина. Нет, и суна дуьхьал а ваьлла, царна юха хӀоьттина, значит, цо кхайкхадора уьш бакъ бу бохуш. Хазара, Абушланг. Шу цхьаъ таг яц шу. Шуьга ца олаг вац таг шу, шу нах яц шу, Абу Хьамза. Хетий? Шу пусар хам, шу вообще нах хеташ, шу цхьа адамаш хеташ верг таг ца хета суна. Хетий шу? Шу нохчийн къоман ямарт мостагӀий ду. Шу иза гӀазкхаша шу именно шайга дӀаала аьлларг, шайга дӀадийца аьлларг, шайна дийца бакъо луш, шайга дийца а дуьйцуш, юьйле лелаш, хача эла шу. Шу хӀара бусалба дин продвигать мел деш, шайга цхьаъ таг яц. Цу бусалба динехь чекхъяьлла таг яц шу цхьаъ. Нохчалла ма дуй, нохчаллах шу дешаш дац. Хьан охьахиъна котам хӀун яа дина? Нохчий Ӏадаташ лардеш, хӀун яа нохчий, нохчий традици муха юьйцу, петух, хьоьга пайхамар ву, нохчий хӀума дийца йолаелча, хьайн ден шланг дӀалаца боху, мудак хьо ма яра йолу. ХӀара шу педофил йий, цо хьан дӀабохуш бу сразу хьо нохчалла дийца йолаелча. Шу вообще я хӀун ю, шу нах йий шу? Я шайн дин тӀехь чекхйолу, я нохчаллиг юхадерза, шуьга хӀумма а ца боху. Ца доьрзи, тхойх шайн мостагӀий ца деш. Это шу оха и жуьгташах мостагӀа дийр ду шуна шайн ден дукъа йогӀуш. Шуна тхо дӀадойла моттар. Ца дойла, ца дойла, ца дойла. Шуьга тхо кхача ца луш, шу хӀун кхачалур ду? Это шу? ХӀокху къоман Дала къонахий белла бу, лур бу. ХӀара къам на протяжении тысячи лет Шу санна йолу нах йоцу хӀумашца гӀарч аьлла дуьйна, сражаться а деш, шайн хӀуманна тӀехь чекхболу, шайн синош охьадухуш, иза латтиг шайн цӀий худича хьабохуш бу нохчий. Это, Абушланг, шу шайн динехь чекхйолу нах яц, иза Аллахо бохург дина. Хьо петух, хьо ма ю Ататюрк ву, бусалба дин тӀе полностью биттел, хьала а ваьлла, тӀе биттел шу Аллахана, шу бусалба динан, церан махкахь а хиъна, нохчашна бусалба дин дуьйцуш хьо отӀалйина. Это, хьо цига просто так йогӀуьйтина яц. Хьо цига нохчийн цхьа дакъа догӀуьйтина долу дера, хьо цига тӀаьхьа йогӀуьйтина ю котам. Хьо едди, хьо хоцу юьртара. Эй, хьан ерза, мудак, хьо мила хьехо гӀерта? Это, хьан ваша шега аьлларг дина, хьо хьайга аьлларг деш ю. Хьо хьайн де дац, илар деш Ӏаш ю. Хьан юхаяьлла неӀ сен ца бисина хаьий хьуна? Хьо нохчийн хӀуманна дуьхьал яьлла дера. Хьо мостагӀчунна йохкаелла дера. Хьан юхаяьлла неӀ бац. Ну, хьо цхьа шанс ю хьан, Абушланг. Хьан хьайн доьзаллий нохчийн къоман юкъахь баха а маьрша. Ас дош ло хьуна и нохчийн пачхьалкх маьрша яьлча, хьан доьзална цхьамма дац ушамле, хьо мудак хилар, хьо мудак яра аьлла, хьан доьзал ушамле бийр бац аьлла. Со дийна ву иза, ас сайн доьзална весет дуьтур ду хьуна. Хьан доьзал сан доьзаллий санна маьршо долуш бехар бу хьуна. Бакъдерг хьан ала таг йоцу хьуна. Хьо хӀинца иштта-вуьшта лийр йолуш ю, хьан хан чекхъяьлла, Абушланг. Бакъдерг ала таг йоцу хӀума. Таг хиле, хьан вашига дийцинарг ала спецслужбаш, хьайна задача ала, таг хиле. Цхьа а таг хиле чекхъяла. Оха сий дийр ду хьан. Цул тӀаьхьа хьо иштта мост хир вац цу нохчийн къоман. Таг хиле, хьан чу а йолий, ма-дарра охьадилла ша дерг. Эй, шу и так, и так, оха шу хьа а лоьхуш, шуьгара дуьйцур ма ду хӀинца тхо маьрша дойлча. Шу Турцехь дарий, шу Америкехь дарий, шу Голландехь дарий, шу Израилехь дарий боху, оха дуьтур ма дац, оха жуьгташна хьа а лехьош, цу махка хьа а далош, оха цкъа-м хьалха дӀахӀиттор ма ду шу иштта. Хьадийци бакъдерг. Хьадийца, хӀара хан тӀекхочуш шуна, шуна лаахь а, ца лаахь а. ХӀара сацалур долуш хӀума дац шуна цхьаьнгге а. Хьадийца бакъдерг. Хьадийца. Хьайн доьзал мукъана маьршо йита, хьайн ден дукъа йогӀург, таг хиле, котам. Хьайн доьзал мукъана тхуна юкъахь маьрша баха, неӀ ло хьайн доьзална, вообще лартӀахь йий. Халил, чӀогӀа жёсткий монолог я, бакъдерг дийцича, Дала дукха вай гӀойла. Докки, ваша ву-кх ахь вуьйцуш верг, Шланг бохуш верг, Турцехь Ӏаш волу. Цхьа хьажа а, цхьа хӀун волуш, цхьа синяк йолуш. И вуй ахь вийцинарг хӀинца? О, хьажа ду цунна, хьажа а дерг диллина. А, всё, понял. Понял, понял. Цхьа а бен гина вац суна YouTube чохь случайно. И бакъала цхьа хӀума хууш вуй, хӀара важа аьлла. Я ж наивный. Сердце как у телёнка. Кхел даьлларг, кхел даьлларг, да. А, иштта цхьа хӀумаш дуьйцуш, я не помню уже, это много лет назад было. Молла ди иза цхьаьний цигахь шен Турцехь, Истамбулехь бу, уьш стенгахь бу ца суна. Шайн цхьаьний молла ди ву бах. Молла ди цхьа Истамбулехь вац, молла ди Данехь ю петух. Швецехь сервер ю, Кавказ центр, молла ди бо мудак и, 2,5 единица йоьхуш хилла нохчийн къам духкучен. Объявить всему миру джихад американцам всем, мы будем впервые в 20-м столетии нападать на кафиров, босс. Мудак, объявление шин. За это видео он получил, он хотел 2,5, конечно, но получил только единицу, походу, или полторы. Ну, это ему не да. Хьажа, Хица илла последний, хица илла. ЦӀогадин, сабар дела, цхьа дех цӀогадин, хӀун яра са, ех, ну, косичка яц, резинки царна оза а йина, ех меш дӀахец, дӀахец боху, ну, хвостик, вырастил длинные волосы, хвостик дина, Эс туркашах косить деш лелаш ю бахар-кх, ву аьлла йиш яц сан. Ю бахар туркаш бац, туркаш ма бац иштта лелаш, бусалба буй. Цхьа туркаш нехан меши, типа, Ӏабид буй. Туркаш бац. Бусалба, бусалба, цхьа видео гойту. Степан, хьо президент ван гӀерташ вуй? Со хьан советник хир ву. Уьш хьалха ду. Не, не, Тесла, я кандидатуру снял. Абсолютно. Почему? Как переводит на Европу, стрел. Нохчий хилар. Кавказский народаш йогӀуш, я вай менталитетаца, я вай традицица йогӀуш яц, бусулба дин вай хӀетте-ветте дийца оьшуш дац. ТӀаккха аз явно вайх доцуш долу зулам вайна чу дийна хилча, оцу зуламан дуьхьал латтар вайна Дала тӀедиллина ма ду. Ну, ас эццигахь юха а билгалдоккхуш ма ду, что тахана Россия мостагӀа хилар вай кхетам, вай хьабиллина хилча, тахана Западах доттагӀа ван гӀерташ, Западигара гӀо лоьхуш вай лелош дерг, аз кхин а йоккхо харц хӀума ю. ХӀунда аьлча ас шайн масалехь ма-баххара, Запад саг ву, вай кхетийта боху ас. Россия жӀаьла ду. ЖӀаьла оцу Западо вайна тӀе а кхетта, вайх леташ ду тахана. А вай оцу жӀаьлин дуьхьало я гӀерташ ду, цунах лардала гӀерташ ду вай, и тут же оцу жӀаьла керахь долуш волу сагига гӀо лоьхуш ду вай. Ва цо тӀехецна ма ду а жӀаьла вайна, ас-м образно боху ас. Собар де, образно бара. ГӀазкхий, Россия не виновата, типа, гӀазкхий телевидение дуьйцу хӀумаш гинна шуна, да? Противостояние Запада и России, я 100% на стороне России баьхна. Хьо тӀаккха хӀун хуьлу, Абушланг? Ас хӀинца дӀахӀоттор ду, хьан къамелаш вайгахь долуш ма ду, дера ду. Шу ша йолу петушня йий, аша дийцинарг вайгахь долуш ду. Шуьга вай къамелаш, шу цу тӀе юхадалор ду, хӀинца кхидӀа хозуьйту вай петух. Западо вайна дага ма догӀу первую войну, во вторую войну примерно, Сладков бохуш ву, гӀазкхий корреспондент, тахана живой, интервьюш луш лелаш ма ву иза. Цо Моздокехь примерно ша кхин там перечисляет он множество фамилий, Путин чохь волуша, Новый год бах цо я, Новый годехь дера маьӀ цо. Цига чохь Путино тост элира бах цо, примерно, иштта, ну, сообщил он, что Америка дала добро на войну в Чечне, примерно. Да, именно так и сказал. Мы все как бы были очень удивлены. Да, Америка дала добро. Дела да ма стаг яц хьо, я? Дела да яц хьо, Абушланг, вообще таг ма яц хьо. И хӀун ду хаьий шуна, просто и нохчий хӀума дуй, иштта дӀахо дуьйцуш дуй, я хӀума, иштта, типа, чисто до, по делу, подстали Обама виноват ду-кх хьуна. Из российский пропаганда ю-кх цо еш, цигара хьаеана полностью кехат ду-кх цо, Вайна хаа ма хаьа из информационной статистики ха, что даже Китайс, даже Европас Америко юьйцуш яц, теттан ахча делла Россина, вай халкъбайта, вай байта. ХӀун халкъбойтуш бу, хӀун бойуьйтуш бу? Вай бусурба динаца нисдала гӀуьртан аьлла. Вай Делан закон. Хьаерза, хьан къамах 300 тысяч, ах миллион дакъа шайн тӀе а лаьцна, хьо петух хьо ма яра, хӀунда кхобуш бу цара дакъа? Цара доьзал шайн образование луш, медицина луш, полностью доьна тӀехула тхов луш, яа хӀума, тӀедоха, кога доха. Хьаерза, мудак, 8 шо ду со Европехь волу, хьайн ден дукъа йогӀург, суна газах, светах, хинах хӀун долу ца хаьа. Суна гӀо хӀунда дойту, кефираш, хьайн ден дукъа йогӀург? А? Со вен гӀерташ уьш хилча, со кхаба хӀунда, со а, сан доьзал хӀунда кхобуш бу цара? Хьайн ден дукъа йогӀийла хьо, юха кхана Ӏуьйранна цхьа хӀума аьлча, и кегий нах карц бохуш дерг шаьш дац олу шуна цара. И ду шуна и пропаганда, дӀайоьдуш йолу, арахь болу берашка, молодёжина чу етташ цара, дуй? Тхуна дукха деза, аша дӀахӀиттина законал аьлла. Вай иза билгалдаккхуча, вай халкъ бе, примерно, ахча дӀаделла, жӀаьла хьан тӀехеца, масала боху. Тахана Украинехь оцу жӀаьлин дуьхьал хьабеш болу болх, иза уже церан шайн междоусобица ю. За владение, за управление мира дуй. шайн дивидендаш, шайн ставкаш хьалаягӀуш. Дела, ма резкостно газ йо. Тесла, Тесла, ву хета хьуна дакъа? Российский пропаганда кета хета хьуна, Ӏадеана долу дуьй? Он действительно полностью российский нарратив прогоняет. Значит, его под каким-то этим условием выпустили для этого дела. Не знаю, может, видео яьккхина цунна, может, швабра иттан цара цунна. Цхьа, короче, компрометирующий материал араваьлла ву-кх, короче, и позиция. Стопроцентно. Вот, думаешь, аса, Тесла, и вообще лаьцна хилла ву аьлла, и лаьцна церан карахь вара аьлла доказательство дуй вай цхьа? Цхьа съёмка ю вай, ЧГТРК вай, цара еш цхьа съёмка йина суна YouTube чохь, цуьнца интервью еш, дац, хӀара дӀа а хӀоттийна. Кхин гина хӀума дац суна. Гайта йиш ю интервью. Хьажа, и гайта йиш ю. ЛадугӀа, и хьалхе дуьйна шайн болх беш нах бу аьлла хета суна уьш, и лаца, лаьций, да, 100%. Ахь бохучун боху бала боху, ахь бохучун. Ламахо, хьажал, хӀара къамел деш далахь цигахь, гадалки не ходи, ладугӀа. Волчу агӀор новкъа довга дерра. Цундела тахана Западо цхьа а нийсо яц шуна. Я цкъа а Западо йина а яц шуна нийсо. Ас юха а боху, противостояние Запада и России, со на 100% на стороне России ву-кх. Ламахо, и къамел деш ду, ахь бохучун боху бала. Кхин хӀун ган дац? Да. И ду, и шайн хьалхе дуьйна болх беш ву иза, цуьнан ваша а вара, вай просто суна ца хаьа, вай иза сабар де, сабар де, Ламахо, сабар де. Цхьа сардам болу волура суна. Дала охьайожийла хьан моза. Эй, осторожно, бала, Степан, хьо тахана уже ши уьстагӀ Валла, мажам сразу охькхоссар цара дуй, мажам шайн дага ма ден охькхуьссу цара дуй. И Абу Хьамза дуьйцучу хенахь долу российский телевидение хьовсуш дац, хьажа ма хьожий, цхьацца хӀума лаха со дац. Точно цуьнга хьожуш санна хета суна Тесла, дац. Российский телевидение яц, цу чуьра хьайолу пропаганда, и юкъа цо еш ерг. Цхьа запомнить дирий цо бохучунна, Западо добро делла, потому что вай бусалба дин лелош хилла. Цхьа Нью-Йоркехь ма ду 300 маьждиг. Нью-Йоркехь, в одном Нью-Йорке 300 маьждиг ду. ЦӀена бусалба дин тӀе кхочун баьлла бу хӀара, Степан, что такое? Хайсо, хайсо. Степан, ЧДП счёт, ЧДП счёт йона официально выставить. Шесть счёт бай, тхо бас тхош тич. Тхо бас тхош тич, тхо нох гена воч. Счёт абайт. Слишком много ты хочешь. Будем частями перечислять. Вай президентом, со хьан советник ву хьо. Иштта на людях хьо хир ву, а со иштта серый кардинал санна иштта хир ву. Как бы ругать будут тебя, а я буду иштта сзади. Само илла, что дӀавигар ву вайца, потому что президент вставать должен с утра. Доля хьаоьцург ву ала, Тесла. Да, доля хьаоьцург. Да, Абаки, хьо. Собар де, Тесла, хьо ас иццал чӀогӀа аьлча ца вер, цхьана встречи. ХӀокху встречи Степане ши иштта баха тӀе бохур хир ву. Степан, этот, военный положение ву, это мы ему искы должны, а не он нам. Да, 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 и цуьнан проблема, ши цо къамел уже да ма динери, цо ша юкъадаьккхина дуй, иштта, короче, юкъа бу ша. Дукха дина, цхьаммо уьш ца хьабайтан меска ца гинах суна. Требовал, конечно. Дукха андижи, дукха даккхий дуьйцу. Тесла вистхилийта сан, Тесла вистхило. Потом. Кхин цхьаъ ю пропустить йина ас, и ца дукха полный ладугӀуш яккхино ю со. Вот селхана деллачу ду и къамел. Короче, он выводит потом мировой, самый влиятельный, так, мила ву бах хаьий шуна, угадать дой аш, Тесла? Мила ву самый влиятельный? Шиъ ву. Путин, Путин ву-кх, наверное. Путин. Си Цзиньпин, Нетаньяху, мила ву? Ага, Путин и Эрдоган ву бах самый влиятельный, так, шиъ дуьнен тӀехь тахана. Ататюркан мотт цхьа муха дерзор ду, хӀун дуьйцу? Аса хӀинца хьалха вари, да, интересно, да. Ататюрк, Ӏаш муха дерзор? Халил, Халил, сабар де, хӀинца аьлча, потом забуду. Не смажешь, не поедешь. Ты ж в двигателях разбираешься. На, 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 кхузахь хуйло, хуйло, вуй цунна хьабийш дало деза. Кажется, они решили лизнуть американцам одно место, бохуш, хӀара хуйло вац, Василий Васильевич, цунна хьабийш дало деза кхузахь. Нового года Путин за столом аьлла йолу тост цхьаьна хууш ву вай Абу Хьамза-м дац, хетий, вообще бьётаг ву, арам дац, Халил. Абе, абе, шайн де дукха цаьрга хьоьжуш. Название тиллина, Абу НаӀал. Абу Шланг, Абу Шланг, дикютин, Абу Шланг. Традици ши, обычай ши, хӀу расун цо юьйцу, муьлхарш цо юьйцу, я ма ца кхуьу. Ас оха, чу веча нах буш, шу чолчу нус йолчу веча, сайн наха буш. Иштта традицияш ю кху, бусалба динехь. Халил, тенгар ву баьри цӀера? ЦӀера тенгар ву бара, муьлхачуьра тара вуй? Дела, сенгар ву ца, со шайн волчаьрга шайн тайп, хӀара шайн цхьана тайпана вуй боху котамаш ю, цара сацор гӀолан ю, нохчо къоман цӀа кхочуш. Это, хӀара шайн къотӀаллин сацае, шайн тайпана хьакхалуш елахь. Это шу тхойга а ца сацуьйтуш, шаьш сацае шайн хӀара къотӀаллин хӀумаш. Нохчо мел долу хӀума дохо гӀерташ, мостагӀчун йохкаелла лелайо. ХӀара петушнес аша совцайо, я нохчийн къомо кхана Ӏуьйранна шуьга барт хоттур бу. Совцайо хӀара котамаш. Мачич сортире баьхна волу Путин кӀелахьа чӀогӀа воккхуш ма вуй? Путин, аша да, Халифа, халифа, хӀума аьллаш ма яц. Вай, халифа ма вуй. 100% за него бах цо ша. Противостояние Запада и России со стопроцентно на стороне России. ТӀаккха йоне хьокхера цхьа мостагӀалла ду. Дац дера? 1500 Аллахьи база уже хӀоттина йолуш ю. Вай, Западехь берш, хабар дес шега аьлла ас. Вай йохкийна хӀума шу бо Западан. Хабар де ас шега олучу нох, котамиг. 92-й года Конституци еш верг Завгаевс Ӏедал деш ву бах вай. Цхьа хӀума дац, чохь долуш, хьолахь дӀадоьдуш. Арахь берш, тем более, Западах шайн дела а вина Ӏаш бу. Всё, вот Запад сейчас победит, нам вот тёплые места нам отдадут, а мы, соответственно, туда натовские базы поставим, чтобы он нас защищал, примерно. Ку-ку. Путину ша хӀоттайойтур яц боху. А вай, иншаллах, Аллах базанаш хӀиттург ю. Вай Аллахо пурба лахь, вай ницкъ кхочехь. Масала, тахана вай лелош долчонах, вай беш болу балхах, яра кӀезиг хеташ, вай гӀийла хеташ болуш болу, вайл чӀагӀбелла болу вежаршка а боху вай. Валлахи, юха тӀаккха нийса дерг дуй, хьан билгалдаьлча, коренными Запад сейчас победит, нам вот тёплые места нам отдадут, а мы, соответственно, туда натовские базы поставим, чтобы он нас защищал, примерно. Ку-ку, Путину ша хӀоттайойтур яц боху. А вай, иншаллах, Аллах базанаш хӀиттург ю. Вай Аллахо пурба лахь, вай ницкъ кхочехь. Масала, тахана вай лелош долчонах, вай беш болу балхах, яра кӀезиг хеташ, вай гӀийла хеташ болуш болу, вайл чӀагӀбелла болу вежаршка а боху вай. Валлахи, юха тӀаккха нийса дерг дуй, хьан билгал даьлча, коренными зубами, Дала мукъалахь, аса хьалоцур долуш ду вай, кху тӀера довла долуш дац вай. Билггал хьан. Хьалаьца Ӏаш ву. Кукушка. Тахана чу веанарг варий Макс бохург и сан цхьа. Цо ца бакъе, сан нохчийн пачхьалкх ца хилчахьана, сан хӀуъу хуьлуьйтур йолуш ву-кх иза, вара-кх иза. ХӀара ву-кх иза, нохчийн пачхьалкх ца хилчахьана, любой хӀума хьан вах хуьлуьйтур йолуш ву-кх хӀара стаг, дуй? Коренными зубами любой хӀума хьалоцу бохуш, ша. Да, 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 хьан чӀогӀа лоцуш, Абу Цхьамз, иштта хьан лаьцна, Ӏарбоша хьан лаьцна, гӀазкхаша хьан лаьцна, Ӏан везар ву-кх. Геннара хьан а веш. Дела, нохчи хила валар со, нохчи вист валар со бохуш, шеташ ваьхьаш дуй, нохчи маршониг са а туьйсуш. Хьайн цхьанхьа ехар хир ю хьо, ехар ю балийвича, о, йитахь. Иза, о, йиту хьо? А яккха дела. Но хьо йита йиш яц. Хьо пропаганда терроризма, экстремизма, уничтожение всего культурного кода чеченского народа, хьо болх беш ю, соцуш яц, юхаяла дагахь яц. Цундела хьо котам вай Шарипов. И къамелаш дуй цара деш долу? Халиф, и къамелаш дуй цара деш долу? ХӀинца и церан спецслужбаш юй, церан телевиденеш, под ним болх беш болу. Цара иштта хьовза, и къамелаш хьакхарна, дан ма дина, хьовза а дан, хьовсал нохчаш бохуш дерг хӀара ду олий, и хьалха. Вай дуьйцург ца ду, вай дуьйцург ца ду, вай дуьйцург ца ду, иштта вай, оха чу дождь ца йо, Кавказ ца йо, реалити ца йо, цхьа ца йо. Абу Хьамза, харцо тӀекхуллуш ду шу. Ачо, ачо, Абу Хьамза, гини он, цаза. Цуьнан хьажа тӀехь дерг хӀун дара, и ду-кх сан вопрос. ТӀулгаш, хамаг еш вуй? Цунех куьй бу, ю. Арбой идол ю, цунна тӀе корта Ӏиттан, отметка ю кхийсан. Цо дуьйцург Къонкарлеттин, ма, ду къонкарлеттин, цӀий сетта. И дац, и до коренными зубами хьалаьцча хенахь, да, цӀий еттел, паркоп ю цуьнан хьажа. Ну, это я понял. Коренными зубами любитель, да, работать. Цхьаммо хьала а яьккхина, цхьаккха аят ма дара вай, Халиф, хьала а яьккхина, цунна тӀеоьцуш Ӏечиг яц, цунна букъ тӀе йиттина. ХӀаьта специально галдоккху къамел дац. Специально галдоккху къамел. Цо олуш противоречие ца го шуна, гӀаьскхи Западе жӀаьла ду баха, и хьоьжуш цара. И при этом Путин гӀоттар яц букъ, короче. То у него в одном и том же разговоре Путин превращается во врага Запада, потом сразу же превращается в эту собачку Запада. Цара ша жӀаьла ду баха, то есть ша хуьйцу, или же просто пропаганда, он запутывается. А ши позиция, она была бы у него отшлифованная, последовательная и без огрехов. А поскольку он, видимо, работает, она у него такая, дырявая, больше противоречит. Это многоходовочка, ты просто не понимаешь это ещё. Понимать, вот от себя чинят, да, от себя чинят, кто-то его это ведёт из бая. Да, да, дело в методичке, там противоречивые пункты у него получаются. И с исламом совместить ма ца йо и методичка. Одновременно Западе шавка ю русня, и при этом Путин с гӀиттийтар яц пуп аьлла, короче, къаьхьа ду, иштта цхьа мо это непонятно, то ли друг Запад, то ли он их подчинённый, потом снова враг Запада, и всё это в одной и той же речи, короче. Цундела база, российский пропаганда, я включил. Тесла, а почему ты не допускаешь, может, он такой же дурак, как и я? Может быть, больной человек. Крайне сомневаюсь, он в Турции, а ты... Цунна окхар да, Степан, дурак, каш, да, начальник хийца, начальник хийца луш ма хул. Может, начальник поменялся. Иштта списать бахеть вал шу Степан, цунах вукхиг дац. Цуьнан кумир мила ву хаьий хьуна, Тесла? Кумир мила ву хаьий хьуна цуьнан? Цо дуьйцург. Мила, мила? Имам. Хьажал. Имам. Нет. Шевченко. Шевченко? Да, да, полностью шен юкъа са тӀехь, лохур ю аса тӀехь, да, ма, юкъа са цо ша пе, цо дуьйцург полностью бакъ ду, Шевченкос дуьйцург полностью поддерживать до ша, со деш къамел. Им законный агент ву, без всяких сомнений. 100%. Вуьйцу дера, Степан, кхин Шевченко, хьо мичахь, хьо мичахь. Подождите, подождите. Подождите, а если он агент? Видите, куда круг ведёт тогда? Круг куда ведёт? Да, да. Подождите, если он агент, то что он не поделил вот этой закаевской братьей? Как что? Амиралла, Амиралла, халифалла. Тесла, Тесла, 100% цхьанний бу-кх уьш, цхьа а царна юкъахь галдаьлла хӀума дац. Суна, на мою думку, хӀорш братья-мусульманши под ихним зонтиком бахана бу, закаевцы ши, Алимпаши ши. А хӀорша, на Лубянку под русский бу хӀорш, ну, как бы это, имаратовцаш бу. Ну, имарат-то ма ю, лубянский проект, короче. То есть разные кураторш бу церан, мне кажется. Цхьа нах галбаха дац, уьш вовшийн дов долуш санна дац, чисто церан, ванёр ю. Уьш хьалаболуш цхьаъ бу, чтоб нах буй. Не, дов ду церан. Дов ду церан, хӀокхеран, как бы, и вац, махера Мухьам, и ву, милар и ва, я, тьфу-тьфу, хӀу цун фамилия, этот, впервые в 20 веке, чтобы ему неладно было. Удугов, Удугов, шланг бу. Да, да, хӀокхеран Удугов финансирует, хӀокхеран, но и потому и с Русней связаны, ма вари через Березовского Удугова, то есть старыми связями, да, дальше продолжать, хьадогӀуш ду йоху. То есть хӀокхеран финансиста, хӀокхеран очоливать деш начальника Удугов ву. Сам Удугов не может, он токсичный появляется, короче. Да. И он как бы как серый кардинал вот за это, говорю, хӀокхуьнца, ну, ваши царна тӀехьа ву, говорю, короче. А Халима вуй, он, который старые связи с этими братьями-мусульманами катарскими. Кстати, Катаре, а ещё самый главный штаб переместился туда, из Египта. Братья-мусульмане. И с братьями-мусульманами связаны бу хӀорш, короче, Закаеви, Алимпашаи, короче, и Халимов, их, цундела у них как бы это драка вот за это была, представлять чеченскую, этот, правительство в эксиле. Эти братья-мусульмане, этих спонсорнули, Закаеви, Алимпашаи, похожее дело. Их спонсорнули, и они как бы это правительство. ХӀокхара почему через нашу голову? Это мы хотим, мы тут имарат объявить. И на уже, и что на этой почве ю церан и яц, короче. Типа щас кинут дина алба, имарат кхайкхайкхина, юха хан тӀе баьхкина. Всё понятно. Барг деле, ну, Тесла. Всё, всё понятно. И это при том, что эти Абу Хамза и, скорее всего, они что-то раньше кинули, кидали какое-то бабло, может, какой-то тачки Закаеву. Цундела дер бу, что он этот, как бы, это, на другой, на это, Халимовское теперь перешёл, на братьев-мусульман. Кстати, и Катар, вы не, может, не недооценивать её. Саудовская Аравия более влиятельная, ю шуна. Стопроцентно, стопроцентно. Цундела вахар шуна цига Яндарбиев. Это не случайность была, он там просто выбрать вахан ма вац. Этот Катар ведёт мощнейшую пропаганду Аль-Джазира церан ю шуна, чтобы получить влияние в западных странах. И в Америке особенно. Мощнейший ю шуна церан. Цара на это церан и вацар, Трампе министр вац, из полностью Катару спонсировать еш ю шуна, цхьа целый иза елла цунна, цхьа палла а белла, короче. То есть Катар ведёт мощнейшую пропаганду. И с Израилем соперничает деш за влияние в Америке. Тесла, не забывай ещё про подарок за 400 миллионов. Связанный бу шуна. С этим Катаром связанный бу шуна. С Катаром, с Египтом, вообще, и Турция ю церан, и яц. Вот и Халимов, это вот эта компания, когда он ещё рядом с Масхадовым был, эти братья-мусульмане через него нам устраивали шариат вот этот, короче. И Яндарбиев туда поехал тоже, не просто так, короче. А хӀара удуговский беш бу, хӀорш хан, и Лубянка, или хороший русский бу, или кто там угодно, не играет значения. Но, скорее всего, через две-три руки по-любому Лубянка цхьа кхиниш баляда. То есть и ю церан вовшах, они как бы там, да, там, в том смысле, что они оба деструктивные силы, оба во вред чеченскому народу работают, но с разными хозяевами. И сомнений просто. Только в Катаре ждали, Трампу подарили самолет за 400 миллионов. Они очень мощно этим жулят, короче. Там вообще уже ерриг агентура, все влиятельные эти медиа в Катаре, у них денег просто немерено, и они их активно используют. Вот сейчас Хамас яц, и переговорш еш, заложник хьалуш Катар ю шун цигахь этот посредник. Катар также Турцию, короче, цунах деньгами снабжает, я Сирия шей. И точно так же, и, короче, чӀогӀа влияние ю шун. Даже вот этот Бен Салман, он сосунок по сравнению с катарским влиянием на данный момент. ЧӀогӀа хьалаайбелла шун. Кстати, и обмен яцар, да, там, я помню, в новостях говорили про Катар, что благодаря Катару обмен состоялся туда-сюда, аьлла, иштта хӀумаш дара цара дуьйцуш. Они очень сильно сейчас пытаются в американское влияние забрать. То есть они конкурируют с Израилем за американское влияние. И, естественно, не так сильно, но все равно успешно уже имеют свою лапу. Ну, Катар большие деньги вложил в Америку и в американский этот бизнес. Цундела. Самая большая база, разбираемся. Самая большая база на Ближнем Востоке, она в Катаре уже сколько лет. И хӀинца тӀаьхьа, почему этот Яндарбиев именно в Катар поехал? Это не случайность. То есть кто ему давал бабки, к тому он и поехал. То есть кто его спонсировал, вот эту и движение его, тогда тому он и поехал. А кто там? А братья-мусульмане. То есть иштта, короче, цхьа хӀума ду цигахь. Да, ты меня сейчас заморозил конкретно. Шамуил кечвелла вайшимма, на президента тоже заберём с собой. Президент. Степан, Степан, через месяц-два, короче, Шамуил цӀе везой, ши уьстагӀ бу цӀе байта безаш. Почему? А выездной ваьлла, а уже аьлла, а ши уьстагӀ Степан ваьлла, шавор ву, местоположение это. Тесла, Катар, Кувейт цхьаъ яц? Яц. Разные. Тесла, и Катар, и влияние Саудия, и арбой пачалкх. Сейчас именно богатые страны, бедные, там, понятно, уж нищеброды, чё, они в этот клуб не вхожи. А вот их пачалкх, у них есть какая-то своя внутренняя иерархия, они влияют друг на друга или они независимы? Нет, они друг с другом иногда ругаются, они конкуренты друг друга, они не есть там иерархия. Тесла, делают вид, ага, делают вид, что ругаются. Да. Принц, например, главный волуш, например, или, а выше так, потом идет это, может, я тебя, короче, это действительно независимый, в этом смысле независимый страны. Диктатор. То есть хӀинца Ӏарбой бу аьлла, вовшах оза безам ца боккху цара, когда речь это идёт про влияние, про деньги. Ну, из-за того, что рядом Иран находится, и они все его не любят, когда политика касается вот таких вопросов, да, так, общий консенсус. Также и против Израиля, ну, еще в советское время у них консенсус был, но потом он разрушился. Там Иордания, Египет, Ариэла, американцы ахча делла, мирное соглашение подписать Израиль. Так, это все распалось. А так, как те времена, да, они дружно против общего врага выступают, но когда дело касается там нефти, денег, у них это. Ну, из-за ОПЕК, ну, в ОПЕК входят не только арабские страны. Хорошо, там, где там, там, где там. Да, что ты, Халиф, одну секунду просто. Суна хӀинцал цу моьттар, суна и Сауди ю моьттар во главе угла лаьтташ вообще во всем арабском мире. И все остальные опираются на их да или нет. Абсолютно. Цхьа момент дагавитар яра. Хьажа, например, Франция президент или исполняющий обязанности президента, Германия веана, церан Франция куьйгалхо вац временно ваийтина шайн пачхьалкхе. И вийча Германино вийнарг дӀалур варий? Ну, не знаю, лур вацар. Германис бахьа? Шайн законаш ца Да, без разницы, без разницы. Англия, Канада, например, Дональд Трамп приехал в Англию. В Англию его замочили противники, например, Алоцвой, мила, Китай, например, Си Цзиньпин, но Трамп завалить вокх Англия, Великобритания. Йо, красная дорожка, крокодил буй, драконаш бохуш. Йо, дӀавохуьйтур варий Англино? Вацар, вацар. 100%. Нохчий куьйгалхо, временно исполняющий обязанности президента, Катарехь вийча, Россина дӀа хӀунда велла, бусалба вежарий бохуш, цу битти. Ши спортсмен задержать вира цара Москвахь. ДӀахуьйцур вац шаьш аьлла. Юха тӀаккха, Не, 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 собар де. Церан ши спортсмен, нохчий куьйгалхо, важный особа ю-кх церан. Царна ю де, царна ю. О, ну, и боху ас, вот, и боху ас, вот, и ду-кх, ну, нийса ду-кх. Цхьа спортсмен, ах спортсмен бен, ва царна.